Так, jigitler, barshege assalawma áleykum. Vera, Vera, shıq. Tak, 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 tak. Sen emes, men keldim birinshi. Sen ekinshi dep qoyıp talasıp kete bereyin be men? Tak, jigitler. Mersi, чё там? Ekiseń ba? Молодец. Házir medallarıńızdı tapsıraman, jigitler, oyın sońında. Bola ma? Молодец, jigitler, от души. Oynap atqın. Да, men de tayınman, jigitler, настроение zor. Búgin вообще так bombaǵa ótkizemiz. Jigitler, barshege assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Bata say, чё там? Vera, eki. Да, biramsen, ekimsen, как? Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Aks, чё там? Qalaysızlar, jigitler, amansızlar ma? ID parol taslap berdim, jigitler. Kire beriń. Baǵanadan beri kútip otırsań ba? Ay, молодец. Tak, bizde. Jigitler. Да, ID parol. Полностью taslap jibereyin, да? Чё там, Аза? Qalay? Tak. ID. Parol. Чё там, jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma? Barsızlar ma, aqır? Kórinbeysizler. Tak, parol bir. Tak. Да, waqıt, waqıt dey beredi. Waqıtqa qaramań, jigitler. O, tolıp qaladı, jigitler, bizlerdiń slot. Tez-tez shaqqan bolamız, jigitler. A, ózińiz oynaysız ba? Oy, oynap ketipsiz ǵoy, jigitler. Ay, raxmet. Yaq, oynamayman, jigitler. Men oynasam, praktıń qızıǵı qala ma? Sizler oynawıńız kerek ǵoy. Sodan keyin prak bolıp atırıptı ǵoy, jigitler. И bolmasa, raid ba PUBG M dep ashıp bermey me, jigitler? Qoyıń, mına sizler ushın, jigitler, extra action game. Tezirek videolar shıǵıw ushın, jigitler, solay qılıp qoyıppız. Qalay, bılay, jigitler, tayınsızlar ma? Prak. Extra Action Game YouTube kanalında, jigitler. Akatsuki klan набор. Akatsuki degen anime gaming ba? И basqasha ma? Jigitler, brat, ózińiz oynaysız ba? Yaq, jigitler, oynamayman, bratan. Haw, Axel. Sol, men de kútip turǵan edim. Ничего. Да, raxmet, jigitler, kútip turǵanlarıńız ushın. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Mirbek Kópjúrsinov, jigitler. Qollap otırsańızlar boladı. Prak уже 52 игрок toldı bizde. 100 игрок bolıw kerek baslaw ushın, jigitler. Kettik, kettik, kettik. Biziń, tak, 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 tak. Biziń любимый igroklar qayda, jigitler? Tak, tak, tak. Tem Qarekeń, úzil bolsın sizlerdiń neńiz, nege kirmey qalıptı. Tez-tez islewge tuwrı keldi, jigitler. Birinshi orınǵa bir zat qoyılıp atır ma? Yaq, házirde qoyılıp atqan joq, CG. То есть, что там, короче, bári kútip otır. Да, bilmeymen, jigitler. Men de kúttim ǵoy. Men hám aqılıy jaqtan kútip, saǵınıp ótkenmen, jigitler. Fizicheskiy jaqtan, jigitler, úlgere almay atpan. Ózimniń hám jumısım bar, jigitler. Просто так, xobbi degen men hám qaldırıp qoymayman, jigitler, sizlerdi. Birge baramız. Umıtıp ketpeń házil ekenin de. Ele bar, jigitler. Подписаться basıp alır, jigitler, подписаться basıp otıramız, layk basıp alır, layk, komment jazıp alır, jigitler, komment jazıp otıramız. И bolmasa, jigitler, oy, sizlerdi bir talay zat kútip tur, jigitler, al. Tak. Oy, arı jete almaysızlar, jigitler. O, parashyutımız ashılıp ketip kúydiredi, jigitler, oyın basınan. Umıtıp ketpeymiz, jigitler, layk basıp qollap ketiwdi. Jası, Telegramǵa qarap júrshi. Bunday boldı. Beka, kim o Beka? Strim kelmedi. Raxmet, stak. Men Batasay boldı. Batasay bolsań boldı. От души. FS neshinshi slot? FS. FS ózlerinshe jaqta neshinshi slotta jayǵassa, qay jerge jáne jayǵasadı. Просто так shaqqan bolıw kerek, jigitler. Úlgeriw kerek, erterek kirip. FS, mine, jigitler. O, eki komanda. Bizde FS eki komanda, jigitler. RK bar, VSF, KK, bizde taza, как óz ornına iye bolıwǵa háreket etip atırıptı KK. Kútip edik, bizler oǵan isenip edik, jigitler. YouTube Batasay X komandası игрок eken, bildik. Хотя бы avatarka qoyıń, jigitler. И 13 komandası, jigitler, oǵada aktiv. Mercy, Dark King, Speed Body, Pixel World, hám de bul jaqta Vokas, Kenzo, Simple. Choza, qızlarımız oyın qaldırmaydı ǵoy, jigitler, вообще так aktiv ǵoy. Так, jigitler, qollap otsańızlar boladı, qızlarımız. Да, Lady Ceza, Aura, Fari, Nala. Да, ещё fayttı hár dayım hám, jigitler, sizlerge alıp bergizip qoymaydı. Ólip ketsek, ólip keteyik. Birinshi fayttı ózleri isleydi, jigitler, bular. Да, júrekti usı jaqtan alsańızlar boladı, jigitler. Ne degen júrekti? Да. Ayıradı. Lady Ceza, Aura, Fari, Nala. Bul jaqta Aks. Ha, sizler Aks eken ǵoy, da, bul jaqta. Aks qanday edi? Akatsuki. Aks degen jigitler Akatsuki ǵoy. Endi men bir hápte yadlaw qıyın boladı, jigitler. Jigitler, чё там? Ekonay keldi bul jerde. Assalawma áleykum, áleykum assalam, Jasur Ali, Skar. Чё там? Bul jaqta Team of Hunters ta bar, jigitler. Team of Hunters. Ilham, Zaksoy, Var Smoker hám de Teza, jigitler, bizge belgili content maker Qaraqalpaqstanda. Да, jigitler, usında, sodan órnek alsańızlar boladı. Team of Hunters игрок Teza, jigitler. Sońında YouTube kanalı bar. Teza PUBG M. Teza degende domalaq S, jigitler. Да, kirseńizler boladı. И odan bólek jáne Egza komandası. Да, Egza komandasına avatarkasın qoyıp, как full aktiv bolıwın kútip qalamız olardan da. Egza, Egza. Так, VG bizde avatarkası как ózine vidine iye bolıp atırǵan taza brend, taza komanda. VG, Dava, Stranger, Ronin. Да, taza komanda. Taza игрокlarımız kúnde qosılıp atırıptı. RK, Hiroshima, Rinat, Joza, RK, ne bolıp ketti? Full aktiv bolayıq. TM Qarekeń, sizlerden úzilip bolsın deymen. Arab, Max, Atom. Да, komandaǵa kire almay qaldı ana previewǵa. Erteń сразу ózgeredi. Sol gezde kiredi, jigitler. Oy, meni túsinedi ǵoy, TM Qarekeń. Ózimizdiń komanda, ózimizdiń родноylar. FS, Friendly Stance bar bul jerde. Álibek, Dark, Asılbek, Frozen, Money, Frezi, Laski, Oskar, kúndelikli игрокlarımız. Jaqsı, от души. Поддержка ushın FS. VSF bar bul jerde, content maker Jasik penen birge. Ereke, Bo. Да, bizge belgili ǵoy bul игрокlarımız. Hámme tanıydı. Aks, yaǵnıy Akatsuki. Tez yadlap aldım ǵoy, men bunı, ey, jigitler. Adam miyine uqsaydı eken avatarkası. Skillzes, Erjan, Xomshik, Prince, Saski, Beka, Kurama, Roma. Так. Да, VIP bar bizde, jigitler. T-Rex, Big Boy, Erkin, VIP komandası игрокlar, jigitler. Aha. A, Qaraqalpaq, Mama YouTube, komandalaslarıń qayda seniń? Dayan, Tishoka, Narkotik, Temirka. Так, de Sultan, Aybek, Leon, de, да, de, Danger Sport dep qoyadı. Да, ózimizdiń balalar, jigitler. Так, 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 Kings Power игрокları bar, 95 игрокları átteń keshigip qaldı, 95 uyqıshılar. Oy, biziń 95ler qayda, eksklyuziv. Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler, Qızıl Bulıt. Ha, sonday ma, Akatsuki. Ay, o, Aysánem shıǵar, shıǵaw, cheater. Aysánem qaysısı ol, mańlayım? Qáne Aysánem? Cheater bolsa shıǵaramız, cheater. Sizler jalap etseńizler. Qáne ol Aysánem? Aysánem, qulaq sal meniń aqıma. Qáne jigitler? Qáne Aysánem? Qáne cheater? Так. Чё за? Cheater emes, jigitler. Taza ǵoy. Kóreyik, qáne, oynasın ol da. Qusı bar, qustan ayırılǵısı kelmegenshe ele. Qusı bar akkauntqa cheater salaman birewler. Eytserim. Красное облако. Anglichan sóz qalay endi? Akatsuki японский shıǵar deymen. 15-komanda Shurl Kik. Kim o 15-komanda? Qáne? Ha, Shroud deshi, Shurl demey. 15. Так. Da, jigitler, házir de arqayın ele komandalaslarımız endi kirip atırıptı. Igroklarımız endi kirip atırıptı. Degen menen, jigitler, arqayın bolmaymız. Biraq, mına bizde endigi oyınlarda jigitler full toladı. Bilesizler, qanday minutlarda, sekundlarda tolıp baradı, jigitler. Sharshamań, basa beriń. Raxmet, Azizbek Sharapov, чё там? Raxmet, jigitler, qollap atqanlarıńızǵa, jigitler. Tik, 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 jigitler, tez-tez tolamız. Tez-tez tolamız, jigitler. Tak, dawıs bar, bári saz bizde. Tak, jigitler, bizde 21:29 degen waqıttı kórsetip otırıptı saatlarımız. Mersi kóremiz. Aha, 13 top, top, top. Kóreyik qáne, 13-ten, jigitler. Keshegide oyında birew ban aldı ǵo. Kim sol? Oybay, qaydan bileyin, CJ. Ban alıp atqanlar kóp. Assalawma áleykum, Ámdi, stream kelmedi. Raxmet. Assalawma áleykum, Alım. Qalaysań ózi? Amansızlar ma? 50-ge qansha? Yus riba. Skidka men. Skidka tawsıldı, jigitler. Házirde poimенно 51 mıń somǵa bar. 50 mıń som emes, 51 mıń som, jigitler. Mıń somına qıynalmaysızlar. Bunda почти sonday summa qoyıp turıppız, ózi azǵantay ǵana. Kanalımızdıń rawajlanıwına, jigitler. 51 mıń somǵa 355 UC salınadı, jigitler. Hesh jaqta joq bunday cena. Tak, mına jigitler, paydalansańızlar boladı. Da, kettik, bizde kim bar? Kim joq? Jigitler, joqlar qolın kótersin. Bizde 100 boldıq. Qayda igroklarımız? Kettik, jigitler. Full ámme. Full. 99, 100 adam, 100-igrok kirip úlgerse, bizler kettik. Da, уже kettik dep aytıldı, jigitler. Go. Bárshege áwmet, jigitler. Ay, jigitler, bizler modeller qayda? Igroklarımız qayda bizlerdiń? Так, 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 так. Meni nege shıǵarıp jiberdi? GT Drakon, seniń nikiń qanday? Navildende úsh adam otırıp, prekeńde, qızlarǵa úmit. Raxmet. Ey, balalarǵa da úmit tileńler. Aw, onday bolmaydı ǵoy. Start, parol qanday, ID, parol, как, jigitler bári tasaldı. Start baslan kettik. Frezi de bar ǵoy. Kim ol Frezi? Frezi. Jigitler. Taslań, taslań, Sender úshinshi komanda. Как я, shıǵarılmaydı ekinshi. Basına sebebi Borzi bar da. Kim ol Borzi? Bizlerge, jigitler, hesh kimdi jaqın almaymız. Hámme birdey bizge. Hámmeni jaqın alamız, jigitler. Bir adam emes. Usı nik Kobra, GT Drakon ba? Hesh kim shıǵarǵan joq pa, jigitler? Ózlerińiz asıǵısıp ne bılay bılay pin bolıp qalǵan shıǵar. Ózlerińizde как úzilis bolıp qalǵan shıǵar, jigitler. Onday heshteńe bolǵan joq, lekin bizler házirde polностью alıp bereyin házir, jigitler. Tak, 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 az ǵana sabır etemiz, jigitler, házir. Biraq ta kóp házir bizde, jigitler. Tak, bizde. Maqullar, layk basıp otırayıq, jigitler. Da, Azizbek Sharapov, tuwrı aytasıń, shıǵarıp tasladıń. Men shıǵarıp taslamadım, men lobby ashıp qoyıppan, jigitler. Barlıq qızlar, jigitler, úmit. Oy, áne ǵo, Aziz Sharapov. Jigitler, kettik. Men lobby ashpayman, jigitler, hesh kimdi shıǵar demesem. Oy, jigitler, qatıraslar-ay. Terror. Aha. Tak. Ay, minus. Da, eń sıylıqlardan. Aha. Класс игрока terror. Tak, assalawma áleykum, bratya. Jumıslarǵa strimge úmit, ay, sennen bir at cheater. Emes, biziń bastıń balası akkaunt joq edi. Usı akkaunttan ashtı. Hesh kim shıǵarǵan joq, jigitler, cheater, cheater dep ayta beredi. Men de qosılǵan joqpan. Tak. Конкретный причина bolmasa, jigitler, hesh kim shıqpaydı. Arqayın bola berińler. Kayf etip oynań, jigitler. Просто так úlgerseńiz boldı, jigitler. И qollap otırsańız boladı. Bári qaraqalpaq igroklar. Onday mayda-shúyde gáplerge isene bermeń, jigitler. Как men mayda emespen. Usınan keyin Erangel bola ma? Yaq, usınan keyin, jigitler, Miramar kartası boladı. Tartıp qoysańızlar boladı. Tayarlanıp otırsańız boladı, jigitler. Eń igroka start. Al, ol jerde qızıq bolayın dep turıptı. Qońırat klass igroka hám de Yusop, Xenzo. Aha, KK igrokları. Joq, далеко. Al. Start. Jaqsı oynadı. Eń igroka, jigitler. Aha, bul jerde úsh komanda igrok bar, jigitler. И bul jaqta eń igroklar jáne de full. Kelip qalsa tabamız, jigitler. Oh my god, Speedy. VIP, чё за VIP knock? Jigitler. Tak, bizde bul jaqta mınanday, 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 mınanday. Tak, túsinikli, házir kóremiz. Tak, start, ins igroka, minus. KK igroka. Tak, Qońırat klass jigitler jaqsı oynadı. Terror menen Aziko jigitler birese jaqsı tandem qıla aladı. Aha, VG. Чё за VG bul jaqtan knock bolıp atırıptı? Bizler hayran. VG. Stranger. Хлопчик. Ronin. Давай, чё за VG? Sizlerge men seni uttım ǵoy, jigitler. Miramar kiremen, úlgermey qaldım. Jumıs edi. Da, Tomi, ничего, bilemen seni. Kepsen, assalawma áleykum, brat, úmit strimge. Raxmet, Tomi, от души, wa áleykum assalam. Jigitler, endi kirip atqan bárshege assalawma áleykum. Qollap atsańızlar boladı, jigitler. Bul jerde bári qaraqalpaq igrokları. Tak, endi Erangel neshinshisinde boladı? Úshinshisinde boladı, jigitler. Bir Erangel bir, Miramar eki, úsh Erangel, tórt Miramar. Mına jigitler sonday. Miramar kiremen, ничего. Usı lobby bola ma ózi? Boladı, elektronik. Sál asıp qoy. Shólkemlestirejaqpız turnir, jigitler, Quday qálese. Oh my god, Speedy, RK, VIP, VP Erkinbay. Shroud, RK qoldawlı bizde. Da, tema Frontiers, от души lootlawda. Pochinkide, jigitler. Da. Endi Siroka Beka qosıp atır. Nazarbaev, o, a, Prince. Viktor, Quday qálese, boladı. Aktiv bomba bolıp tursa, bári boladı. Da, jigitler, aktiv bolsańızlar, qollap atsańızlar, bári boladı, jigitler. Tuwrı aytadı Tomi. Murat Siroka terror. Aha. Вот так. Xramnıń ishinde. Ne lootlawda? KK igrokları. Eń saqlı klan igroklarına jaqsı fight kóremiz házir bul jerde, jigitler. Kartamızda 23 komanda, 72 igrok. VSF igrokları menen. Da. Dem qarekeń, jigitler. Max, Aton, Azaboka, Arab. Házirde dem qarekeń eki nok. Da, VSF igroklar jaqsı tandem qıla aladı. Jaqsı komanda, biz isenemiz. Tak, Ereke, Jasik, Hanzo, FS ta bar, jigitler, bul jerde. Qarap turmaydı. Ózin kórsetiw kerek igroklarımız. Aton, Max, tak, bizde. Tak, FS. Ereke, ne istep atırsıń? O, jaqsı jayǵasqan jerdi qara. Al, jigitler, Amas. Joza, Aton, Max. Tak, Aza, nok. Qaraw kerek. Aldı. Ereke. O, nok. Minus. Erekeden. Tak, VSF igrokları, jigitler. Dem qarekeń igrokları minus qıla aldı. Ózi ashıp bereyin be lobby? Bir háptelik ashıp tur. Nichego, jigitler, lobby. O, lobby degen kóp bizde. Birew basqansha qoysın, ping 300 da, jigitler. Sonıń ushın erterek fightqa kirispeńizler. Sizlerge fishka, jigitler. Ещё mashinaǵa minbeń. Tak, jaqsı oynaysızlar, jigitler. Oyındı jaqsı ótkizesizler sol gezde. 60-70 igrok qalaman degen jigitler, fightqa kirispeń. Odan keyin de, jigitler, jaqsı oynasańızlar, jaqsı oyınıńızdaǵıday oynasańızlar, nátiyje kórsete alasızlar, jigitler. Óz ornına túsedi, 60-70 igrok bolaman degen jigitler. Sonıń ushın, tak, basta fightqa kirispewdi, jigitler, másláhát beremen sizlerge. A, tez ashıp atqan joq. Hámme ashsa sonday boladı. Domi. Onday emes. Domi birew ashıp qoysın. Qaldım ǵoy. TikTok kórip. TikTok kórip. Jigitler, aytpaqshı, bizlerde TikTok bar. TikTok kanalımız bar. Kórseńizler boladı, и подписаться basıp qoysańızlar boladı. TikTok bar, Instagram bar, jáne zatlar bar, jigitler. Facebook ashayıq. Tak. Tak, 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 bizde. Mına, jigitler. Fu. Tak, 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 tak. Da, jigitler, kettik. Ya, kire almay qaldım. Nichego, jigitler, siz yaz degen. A, bolmaydı endi. Invite, dım onday emes eken. Qara-qara júrip jaqsı bolıp qalar. Dım boldı, jigitler. Kóterip biliwim kerek, jigitler, atqanda. Tak, bizler, jigitler, FS Friendly Sense igrokları. Házirde duo qaldı. Full bolıp kirdi, duo qaldı. Qay jerge deyin bara aladı? Da, topqa kirsem, jigitler, úlken nátiyje. Hám igroklarımız ushın. Ha, 13 mersilerdi kórset, ya, brat, пожалуйста, da. Kóremiz házir. A777, Kapi, menge. Давай, kóreyik qáne. Al, 13, Vokas. Ana igroklar menen. Vokas, Kenzo, Simple. Azı. Jigitler. Svyazdı durıslap alayıq, birinshi. Da, jigitler, svyazdan emes. Как, oda turǵan gáp joq, jigitler. Fightqa keyninen kirseńler, jigitler. O, házir lootlanıńlar. Jáne bola ma? Neshinshi frag? Jigitler, birinshi frag házirde. Arqayın otırsańızlar boladı. И qollap otırsańızlar, jigitler, ekinshi frag сразу ashılıp taslaydı. Jigitler, sizlerdiń qollawlarıńız kerek igroklarımızǵa, jigitler. Onı layk arqalı bildire alasızlar, jigitler. A tak bizde qızıl Joza. O, Levinxo, Xomchik, Star, Kakachi, Alfa, házir kóremiz, jigitler. Fayttıń kókesi usı jerde boladı, jigitler. Aha. Joza. Nala. Ready, Syaza. Ana jaqtan jetip boladı. Anan jat, jigitler. Joqarıǵa ketip baratır. Nala, Fari. Joza, jigitler, Fari bar. Nala, Ledi, Teza, Aura. И Xomchiktiń bir ózi jatırıptı, jigitler. Házir zorlap ketedi. Mına jáne boladı, jigitler. Full úsh karta bar ele aldımızda. Qollap ketseńizler, jigitler. Azanǵa deyin boladı. Отвечаю. До конца qollasańızlar, jigitler. Da, biz siz benen birge, jigitler, ulıwma sharshamaymız, как emociya menen birge. 10-igroklar, jigitler, Mercy, Dark King, Pixel, jigitler. Barlıǵı bar. Da, onsha soraǵanlar ushın, jigitler. Házirde sorap-sorap qalsańızlar, bizler kórsetip-kórsetip qalamız. Al bul jaqta Z Polat, PZ Polat, PZ. Aha, Levixo, Alfa, Fari. Jigitler, движение kórseteyin ba? Kibersportsmenskiy. Ledi Tyaza. Nala. Da, jigitler, qazıp alaman dep edi. Oyınnıń iytin kórsetip otır. Jáne bola ma? Neshinshi frag? Tak, jigitler, birinshi. Tak, bizde Nala. 17 komanda. 47 igrok bizde, jigitler. Tak, bul jaqta Kóngirot Clans igrokları fayt kórsetip atırıptı. 95 igrokları kiripti. Átteń, full emes, biraq. Sonıń ózi úlken jetiskenlik. The Prince. Da, jigitler, jetiskenlik degenniń sebebi, jigitler, úlgeriw qıyın oǵada fragımızda. The Prince. Tak, Wayne. 95 igroklar, jigitler. Hám de Damir. Jáne de Aks. Akatsuki. Kók bolıp pa edi, aq bolıp pa edi? Mánisi. Hirosima, Lukos, Rinat, Isko, ARK igrokları full bizde. Akas, Akatsuki, jigitler, Lord, Swag, Yarjan, Aks igroka. Bul jaqta ARK igrokları, qoldawlı hám de Speedy. Aha. Team of Hunters Choza jiberip qoymaydı menimshe. Degen menen Kurama da, jigitler, bot emes. Bilemen. Mına igroklar qaysı dárejede jaqsı oynaydı eken. Al Kurama da bálkim top jawıp keter, jigitler. Bálkim skvad jawıp keter. Bálkim komandalaslar da. Kurama. Al, komandalasları keldi, jigitler. Tak, bizde Tyaza. Smoker Ilham, Zaksoy. Aha. Bul jaqta bolsa úsh igrok. Ya, birewi nok. Degen ol jaqta Team of Hunterste hám nok bar. Komandalaslarında Maman YouTube, jigitler. Kontent meykerler toqnasıwı dese de boladı, jigitler. Jerde ólip kettik ǵoy, normalnıy fayt bolıp atırdı, ólip kettik ǵoy. Nichego, qollap otırsańızlar, jigitler, endigi oyında ózińizge hám dux boladı, igroklarımızdı qollap otırsańızlar. Olar hám sizdi endigi ret, jigitler, qollaydı. Mına jerde domalaq, biraq kishkentay jigitler aldıńızǵa keledi, biraq. Sonıń ushın qollap otıramız. Ещё ózimizdiń jigitler, aǵalar, ózimizdiń qaraqalpaq balalar, jigitler. Da, qollap otırsańızlar. Tak, kim bolmaysızlar. Bilemen, jigitler, qaraqalpaq degen любой jerde. Strach, золотой, чё за золотой, золотойlıǵın kórsetip atırıptı, jigitler. Var, Smoker nok, qanday jayılıw taktika. Mına, Ilhamnan Maman YouTube nok. Mına bılay jılsam sen de. Золотой hám de Strachta. Jigitler, bir nok bar. Золотой. Золотой. Jigitler. Toǵız jatıp turıptı, Zakso hám jiberip atırıptı, jigitler. Aha. Ilham, Syaza, Vash Smoker. Tak, bizde fight. Jigitler bul jaqta qıynap qoyıp atır, degen menen jigitler ańsatshılıq berip qoyatqan joq. Zolotoy kóreyik qáne. Ilham tárepke. Da, turǵızıp alıwǵa háreket etip atırıptı. Shans berip atırıptı jigitlerimiz. Asıǵıp atqan joq. Da, Ledi Syaza, jigitler, qızlarımızdan fight dawam etedi endi. Da, aytqanımızday, jigitler, Kamchik hám de Ledi. Bul jaqta jigitlerimiz eki nok. Bunda Alfadan Aura bar, bul jaqta Aura qaldı. Qayttır házir. Ózbekstan teńdir, Ózbekstanga svyazım menen qosıp. Tak, jigitler. Aura. Jigitler. Minus. Da, qızlardan jaqsı oyın kóremen dep oylap edim. Kórdik hám, degen menen, jigitler. Qız bala ǵoy báribir. Qayaqta biziń qollawshılar, jigitler? Qızlarımız. Tak. Jigitler. Qollap otırsańızlar endigi oyında. Ne bolmasa, jigitler, mashina sonday soǵıslar bolıp qaladı, jigitler. Da, Tiyamov Xanter jigitler, чё за минус? Камбэк? Jigitler, ne bolıp ketti? Камбэк. Endi al, 13 gol. Aksi ruwlarda topın alıp, házirde dawam etip otırıptı oyınlarımızda. Aha, bul jaqta. Yusuf waqıyası. Yusuf ne istep turıptı? Yusuf, ne xabar, Yusuf? Mına, Simple, Kenzo. Aha. Bizde Vayne 95, German YouTube. Aha, bul jaqta Livinxo. Tak, bizde, jigitler, kartamızda qanday nátiyjeler kóremiz. Biziń komandań da kórsetse boladı da, sen komandań уже mine, fight kórsetsin. Jigitler, Exi gruppaları, Alfa, Star Kakachik, Tomchik, Levinxo. Al 10 gruppalarda. Mersi, Dark King, jigitler. Da, gruppalarımız, jigitler, qashpaydı. Именно komanda bar ma, значит, fightqa kirisedi bolǵanı. Basqa variant, jigitler, hesh qanday oylap hám kórmeydi. Da, bálkim zona bolıp qalsa, jigitler, zonaǵa keter, zona kishkene bolıp qalsa. Degen menen qaytpaydı gruppalarımız. Da, Alfa, Xomshik, Star Kakachi, Levinko, Pixel World, Dark King hám de Mersi 10 gruppalar, jigitler. Da, davay, jigitler. Qollap otıramız gruppalarımızdı. Qayaqta fight bolsa, jigitler, sol jaqta kórsetemiz. Al, jaqsı jayǵastı. Al, bul komanda bolsa fightqa kiriw kerek. Da, уже rotaciya full. Kirip barıwda. Kúttirmeńler, jigitler, fight kerek bizge. Qızıqlı bolıp ótsin. Mine, Xomshik qalay jaylastı? Xomshik. Dıdım. Al, qarsılası Mersi eki kill. Jeti kill, jigitler. Warlord, Dark King, Alfa, Kakachik, Xomshik, Levinxo. Assalawma áleykum, bratan, densawlıq, tereń baylıq, Jasik, jaqsı shúkir. Qalaysızlar, amansızlar ma, jigitler? Da. Jerden jaradı, ólip atır edi da. Jasik. Ничего. Bolıp turadı. Aha. Ya, Maman YouTube, золотой. Bizde. Házirde, jigitler. Go, jigitler, qollap otır. Eger smell, easy ǵoy, jigitler, igroklarımızdı qollap otır sizler ushın. Heshteńe emes ǵoy, ózim ólip ketkenler strimge kirip otırsız ba, maǵan uqsap, tak, barshılıq. Ha, túr bermeydi, jigitler, bildirmeydi. Densawlıq jaqsı, jigitler, bári jaqsı. Всем салам пополам. Saken, что там? А, давай, братан, jaqsı jatıp turıń. Uyıqladım, xosh, saw, salamat bolıń. Erteń strimdi kóremen. Ol sen ne, baslamay turıp tamam qılıp keteseń strimdi? Jaqsı, ya, Jasur. Adamlar endi oyanıp atsa, sen uyıqlaysań ba? Так, bizde Levinxo. Al, fayttı baslap beriwge jaqın. Da. Al, Lord. Darking. Sweet Party, как úsh игрок bizde. Al, komandamız bizde. Darking, так. Jigitlerimiz. Nok. Ha, Mersi. Уже zonada 13 игрокları, jigitlerimiz. Так, 95 игрокları. I love you. Bolmaydı ǵoy, jigitler, jigitke jigit ondaydı. Neshe attıńızlar aqırı? E, mına ekewi eki komanda ǵoy, jigitler. Ay, yaramaslar. O, jigitler, júrsin qara. Uuu, jigitler, qaraqalpaq sıyalıq ta, zaryad bolǵanda kiremen, boldı. Joq, joq. Joq. Ha, jigitler. Mına eki komanda ekewi ǵoy. Ne istep júr? Ay, mına ekewi bir jaqqa ketti, abaylaw kerek mına ekewine, jigitler. Xermaman yutubım hayran. Ha. Vay, bolmaydı onday, Kakachi. Oy, bizlerdiń jigitler miynetten basadı ǵoy. Ózinikin basadı ǵoy. Bolmaydı ǵoy olay. Da, FS, Dark, Frozen, Alibek, Asılbek. Aha. Full, Ax, full, jigitler. Da, qaysı komanda? Qızıq kórejaqpız, jigitler. Ax penen RK. Sasuke. Saski, Kurama, Beka, Roma, jigitler, Ax. Bul jaqta jáne bir Ax, jigitler. Joza eki Ax. O, kirip ketti, jigitler. Qalay bolsa solay, jigitler. Jigitler, Ózbekstan teńler, Ózbekstanǵa degen связь. Так, так, так. Bizde Ax, RK, toqnasıwı, tuwıp, jigitler. Jigitlerimiz keldi, дальше keldi. Levinxo zonada ólip qaldı. Levinxo kele ǵoy, kele ǵoy, kele ǵoy, Levinxo. Birinshi fayt qıla beriwden aldın mashina izlew kerek edi, Levinxo. Так, Ax, Beka, Kurama, Saski, Hirosima, Isko, Nukus. 3-ke 3 jaǵday, jigitler. Qızıq bizde. Házir, jigitler, házir máseleni usı jerde ózińiz benen ózińiz sheship almasańızlar. Al, basqa komanda keledi házir. Nukus, Beka, da, Ax paydası, jigitler. Da, bul jerde 1-ge 0. 1-ge 1. Ya, jigitler. 2-ge 1 dese boladı. Da, RK, jigitler, minus. Da, ещё full turǵızıp alıwǵa úlgeredi Ax igroklar. Jigitler, RK minus házirde. Ax igroklar tárepinen, jigitler, taza komanda, jigitler. Atıńız kim edi? Atım, jigitler, Ritba. Da, Ritba sila. Da, jigitler, qaraqalpaq sila, jigitler, kettik. Óytip eki bas qosılǵandı qoyayıq. Qanday eki bas? Qaraqalpaq sila, jigitler, go. Jigitler, atım Ritba. Так, Ax sila. Ax igrokları, jigitler. Ax eki komanda bar. Al, Okes. Okes de qarap turmay. Jigitler, 10 igrokları. Azanok bul jerde, degen menen turǵıza ala ma? Házir kóremiz. Uuu, Okes qanday reakciya menen ózin saqlap qala aldı. Endi, brat, qalaysız? Shúkir ǵoy, Sáken, qalaysızlar? Amansızlar ma, jigitler? Barsızlar ma? Kórinbeysizler ǵoy. Segiz komanda, 17 igrok, jigitler, bizde. Так. Так, так, так. Vay, ne? 95 igrok, Xasin hám de Kalian. Minus, házirde komandalasına járdem bere almaydı. RX Damir, 95 igrok, vay, ne? Как, jigitler, házirde qalıp atqan ne igroklarımız? Duo. Degen menen kill, jigitler, jeti kill házirde. Brat, komanda. Basqa komandaǵa qossaq bola ma? Da, boladı, Azizbek Sharapov. Просто так aytatınımız, iltimas, birewlerge, jigitler, zıyanıńız tiymesin. Просто так, просто так aytayın degenimiz, tegi birdey komandalarǵa barıp jaylaspańlar, jigitler. Maman YouTube bizde. Aksila. Aks sizde. Aksila, Qaraqalpaqsila, Qaraqalpaqsila, bul jazıp jibergen jigitler, qollawlar edi. Kettik. Qayda biziń legendalar, jigitler? Lukas, Kenzo, Aza, Me Simple. Okey. Oo, skill reakciya bay eken ǵoy, jigitler. Aks skill, jigitler, aks skilllar вообще так shomılıp alǵan ǵoy. Aks skilllar, Allah, reakciya bulardan. Aha, Simple. Kenzo. Aza kirip keldi, aks skilllarına qarsı, jigitler. 3-ke 2. 4-ke 2 me? Bilmeymiz. Aks skilllar, jigitler. Sekundtıń ishinde, jigitler. Aha. VFS Dark, Friendly Sense Group, da. Da. Jáne de aks kura ma? Aks kura bar, jigitler. Dálshe bar, jigitler. Házirde kóp reytingke kóterile aladı. Aktivlik boyınsha birinshi orın kóterip kete ala ma eken, jigitler? Degen menen, AFS igrokları bar, qanshama igroklar bar, komandalardıń bir 13 igrokları bar. Aks solardan ozıp kete ala ma, jigitler? Kóreyik qáne, FS Dark. Bul jerden FS-tiń abırayı ushın jigitler bir ózi gúresedi. Degen menen, ilajı joq, jigitler. Bir ózi qalıp otırıptı, 13 igrokları bar. Al bul jaqta tórt komanda, jigitler. Aks, 13, FS, 95, jigitler. Qaysı komanda top, jigitler, bizlerden, igroklarımızdan? Tak. Tak, tak, tak. Takımızda tórt komanda, jigitler, jeti igrok. Dálshe, jigitler, biziń Sigmalar qayda, jigitler, legendalarımız qayda bizler? Igroklarımız qayda? Qollap otırmaymız ba usınday gezde? Tak, tak. Tórt komanda, altı igrok, jigitler. Aha. Да, FS, FS. Да, minus. Aha, bir nok qıla aldı. Jigitler, 13 igroklardan bir ǵana igrok. Al bul jaqtan почти bir igrok desek te boladı, 95 igroklardan al keliwde. Jılan taktikası, jigitler. 95, vay ne. Qash aldımnan, qash dep, ya? Ha, kórip qaytı ǵoy, jigitler, kórip qaytajaq bul igrokımız. Oy, qanday IQ kúshli, IQ berip tur maǵan, Dark. Dark emes, Damir degen. IQ-ńnen berip tur, Damir ma? Aha, vay ne. At, at dep, ya? Ol jaqta уже Mersi. Уже úsh komanda, jigitler. Tórt igrok, aks igroklarınan eki igrok, 13 igroklarınan bir ǵana, 95 igroklarınan birew. Eń top igrokları qaldı, jigitler. Ещё bizlerge aks igroklardıń qanshelli dárejede oynaytını bizge, jigitler, sır. Bilmeymiz, jigitler. Kommentariy oqıwǵa, jigitler, waqıt joq. И qollap otırasızlar, jigitler, miynetimizdi. Druglarımızdı qollap otıramız. Házir bárin urıp shıǵamız, jigitler. Oǵan deyin, как давно, jigitler. Ulıwma imkansız qılıp taslaǵan, jigitler, kommentariy oqıwdı. Jigitler, hámme full aktiv bolamız. Qaraqalpaq sila, jigitler. И top alǵan komandanı, jigitler, add qılamız. Давай, jigitler, qollap ketemiz. Da, kóterip biliw kerek, jigitler. Óz-ózimizdi qollap biliw kerek. Da. Top alǵan komandanı, jigitler, top dep hámme aytamız, jigitler. Давай, men kesip, jigitler. 13 Mersi. Full zona kiriwdi degen menen ózi-ózine qıldı. Da, Aks top, jigitler. Da, jigitler, Aks sila. Akatsuki. Aq bult pa edi, kók bult pa edi? Qanday edi? Menimshe, aq bult shıǵar, Akatsuki degen mánisi, jigitler. Aks igroklar sila, jigitler. Házirde 9 kill esabı menen, jigitler. Búgin de top 1 Aks igrokları. Aks zona ǵoy da, ózi, jigitler, degen menen ol da zonada bolıw momenti, onı oylaw hám, jigitler. Olar jaqsı oylaw kerek qoy, onıń ushın. Bizde Aks zona ǵoy da, jigitler. Qalay endi, zonaǵa barıw hám, jigitler, ol bası isletken adam baradı da, jigitler. Qızıl boladı, ya, bizde aq kók degen oy ketip. Ya, Aks degen, jigitler. Akatsuki qızıl boladı degen, jigitler. Ey, давай, jigitler, keyingi oyınǵa qollap otıramız, keyingi oyın bizde Miramar kartası, jigitler. Qaysı komanda top alatını, jigitler, bizge sır. И tazada komandamız shıǵıp atırıptı. Da, aldınǵı gold igroklarımız óz ústinde islemese, jigitler, top, óziniń abıroylarına, jigitler, top urovenlerinen ayırıp qalıwı múmkin. Umıtılıp ketiwi de múmkin, jigitler. Da, bizde taza igroklar, jigitler, kúnde ósip shıǵadı. Mına Mersi zonada bolıp qaldı, bolmasa alatın edi. Da, jigitler, dım bolmasa keyingi oyın, jigitler, da, jaqsılıqqa ǵoy. Jaqsı, usı jerge deyin kelip aldım, jigitler. Ańsat emes. Da, Aks igrokları Roma, Saski, Akatsuki igrokları Roma, Saski, Beka, Kurama, jigitlerimizden 9 kill menen top 1 Aks igrokları hám de ekinshi orında 13 igroklar, jigitler. Dark King, Pixel, Mersi, Borzi. Jigitler, jigitlerimizden 9 kill. Ya, ekinshi ornımızdaǵı komandamızdan 9 kill, jigitler. Aks top, jigitler. Hámme давай, jigitler. Aks top. O, jigitler, keń kúyip bolıw kerek qoy. Erte kiredi. Ya, erteń, jigitler. Qoy, mına sizler qollaw kerek, jigitler. Давай, kettik. Aks, jigitler. Aks top, hámme. Hám de, jigitler, layk basıwdı umıtpaymız, jigitler. Anime Narutoda Akatsuki, qoy, именно men anime kórmeymen, jigitler. Qoyshı, deydi, jigitler. Давай, jigitler, qoyshını jıynastıramız. И hámme Aks, jigitler, top deymiz. И endi kiredi, jigitler, basqa komandası, и basqa komandanı top deymiz, jigitler. Endi kiredi, sizlerdiń aldıńızǵa kiredi. Meni izletińler, top alıńlar, и basqa komandalardan hámmeni, jigitler, usı bastan baslap, qaysı komanda top alsa, top, jigitler. Qoy, именно hámme top deymiz. Давай. Kórmey atpan, jigitler, qollawlardı. Так, usı bastan tanıwımız kerek, jigitler, bir-birimizdi. Kettik, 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 jigitler. Aks top, hámme. Ya, jigitler, ещё Aks top, qaraqalpaq top deymiz, jigitler. Kettik, kettik. Aks sila или qaraqalpaq sila. Ya, ózińizge kelgen jaqsı qollawlardı jiberemiz, jigitler. Qayda biziń igroklar, jigitler? Wow! Dawıs jaqpay turdı, da, jigitler. Házirde onda keledi 95 igroklarına, jigitler. Top 3, Wayne, Damir, Hasin, Kalyan, jigitler. Bul igroklarımızda 8 kill menen top 3, 95 igroklarına, top 4-te FS igroklar, jigitler. Asılbek, Frozen, Dark, Alibek, jigitler, 4 kill menen, jigitler. Tegi birdey qılıp komandalaslarımız, jigitler. Birdey qılıp, tek qılsańızlar, jigitler. Sol gezde top 1 kóremiz, jigitler. Kórip tursızlar ǵoy, Aks 13-ti kórip tursızlar, 95-ti kórip tursızlar, FS kórip tursızlar, jigitler. Hámmeni дальше вообще так full bolsa, как нормально. Topta jaqsı bolsa, jigitler. Oynasa, túsinik boladı, jigitler, bir-birimizge. Давай, jigitler, áne, qaraqalpaq sila ketti, ketti, jigitler, qaraqalpaq sila. Oy, Red Bull sila. Oy, men ne istep júrmen, jigitler, bu jerde? Sizlerdiń arqańızda, jigitler. Давай, qaraqalpaq sila, go. Ey, jigitler, Aks sila, дальше. Qolay, qolay, jigitler, usı waqıtta top oynap atırǵan, jigitler, qollaymız, qollaymız. Qaraqalpaq sila, jigitler, go. Strah, Kurama, Kermaman YouTube, Золотой как, 9 kill menen, jigitler, 10 igroklarına. Kenzo, Aza, Simple Workers, так, 10 igroklar jáne de, jigitler, altınshı orında. 4 и 6 kill menen, jigitler, Word, Aks Kill, Swag и Aks Erjan. Aks igroklar, jigitler, bul jerde 4 kill menen jetinshi orında qalıp ketken menen, jigitler, báribir birinshi orında alǵan igroklarımız bári juwıp ketti. Kenzo, Zamir, Yusuf, Kings Power igrok, Nenoid, как, 1 kill jigitlerimizden. Komshik, Alfa, Star, Kakashi, Levinxo, как. 8 kill, sonıń menen, jigitler, biz Exiruklar edi 9-orında. 10-orında Erkiruklar, jigitler, Erk Wolves, yaǵnıy. Mukos, Isko, Xirosima, Rinat, 1 kill. Z, Pizi, Wol, Polat, Sultan, Leon, Aybek, как 0 kill. VSF igroklar, jigitler. Jasik, Bo, Erike, Hanzo, как 5 kill. Yamaf Hunters igroklar, jigitler. Ilham, Zakso, YouTube, Seza, Content Maker bizge. Smoker, átteń, jigitler, 13-orında, jigitler. Oynaydı, osınday, jigitler. Azǵana shıdap tur, 13-orında, jigitler. Yamaf Hunters 2 kill, sonıń menen. Qızarmas 14-orında, Nala, Fari, Ledi, Teza, Aura, как 3 kill, sonıń menen, jigitler. Так, Shırawısh, Spidey, VP, Erkinbay, Erkin Qodawlı, jigitler. Bul igroklarımız bolsa 4 kill, sonıń menen 15-orında. Instruktorı Beka, Qosbatır, Nazarbaev, Priz. 3 kill, sonıń menen, jigitler, 16-orında. Qońırat klan igroki Aziko, Quralbay, Aysánem, Qońırat klan igroki Terror, Qońırat klan igrokları, jigitler, házirde 5 kill, sonıń menen 17-orında. 13 Miron, Arto, Eksklyuziv, Makaka, Arzubek, как 0 kill. 19-orında Cezar. Kosma, YouTube, Atasay, Mengo deydi. 0 kill ǵoy. 20-orınımızda igroklarımız FS, Oskar, Laski, Frezi, Moni, как 1 kill, sonıń menen, jigitler, FS penen tez igrokları. 21-orında KK, Donater, Shaxa, Start, Oligarx, как 3 kill, sonıń menen, jigitler, KK igrokları. Tem Harike, bul jerde 22-orında qalıp ketken Aza, BK, Max, Aton, Arab, как 3 kill. VIP, ne degen VIP? Aldıgúl. Big Boy, Boker 0, Erkin, Terax, как 2 kill. Uz Isok, Nurdawlet, Abdusalam, как 0 kill, sonıń menen, jigitlerimiz. VG, jigitler. Áwmet, raxmet, jigitler, áwmet hámmege. MVP komandasınan sálem hámmege. Aha. Jigitler, Dava, Xomshik, Ronin, Stranger, 0 kill, jigitler. VG. Jigitler. Да, házirde aktiv top, jigitler, 9 kill, sonıń menen, jigitler. Roma, Saski, Beka, Kurama. Top kórdik bul komandamızda, jigitler. Masqara shıǵıp tur ma, jigitler? Mersi, 10-orınǵa Mersi, eń kóp kill qılǵan igrok, 6 kill. Biraq Hanzo eń jas igrok. Так, jigitler, keyingi oyında sizlerge óshiriw ushın háreket ettim. Ma. Dawısıń óshiriń, давай. Kayf pa? Так, jigitler. Qayda biziń legendalar, qayda biziń sigmalar, jigitler? Go, jigitler. Easy, sizlerdiń qollarıńızdan keledi, jigitler, men bilemen. Ekinshi oyın 80 layk, jigitler. Kettik. Да, jigitler. Sizlerdiń qollarıńızdan keledi. Kettik, jigitler. Easy, 80 layk, jigitler. Oy, sizlerge isenemen, jigitler, men. 80 layk, ekinshi oyın start уже. Да? Kettik, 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 jigitler. Да, qulaq tınısh da, jigitler. Oy, чёткий настроение, jigitler. Full reakciyalar menen, jigitler, baramız. Ellikqaladan salam. Durdınay Matnazarov. Так. Durdıbay. Jaqsı. Salam, ne isletip atırsızlar, aqır? Jalınbısızlar, aqır, Durdıbay? Kórinbeysizler, aqır. Хотя бы 170 qılsa, yaq, 80 layk, jigitler. Easy. Oy, qollarımızdan keledi, jigitler. Kettik, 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 kettik. Men bilemen igroklarımızdı. Qollarımızdan keletin zattı aytamız, jigitler. Go, 80, jigitler. Easy. Oy, easy ǵoy, jigitler. Ańsat ǵoy biziń igroklarǵa. Dálshe qollap taslaydı. Kettik. Чё за левинка? Minus kelse, kik qılayın ba onda? Easy, kettik, kettik, kettik. 69 уже, jigitler. Go, 70 layk. Go, 10 layk. Go, 80 layk. Как, jigitler, 80 layk. Kettik, kettik, kettik. Ay, easy. Jigitler, ID сразу taslanadı. Brat, gáp bar, Nurzala, Jaga. Чё там? Arqayın sóylesem, sazerde pragqa, jigitler. Hesh zatqa itibar bermeymiz. Только prag, jigitler. Только ID, как, сразу taslanadı. Biz tayın, jigitler. Kettik, qollaymız igroklarımız, jigitler. YouTube Jaga, da, bilemen Jaga ekenin. Qalay сразу strim kelmeydi. Raxmet, jigitler, qollawlar ushın. Давай, jigitler, endi qollawda как belgisi sıpatında layk penen, jigitler, qollap ketemiz. Ańsat ǵoy, go layk da, jigitler, layk degen easy, 80 layk. Oy, jigitler, сразу. Kettik. Da. Tak, jigitler. O, jigitler, bes layk qaldı, easy. Abdiharman, raxmet, bar bol. Aza, чё там? Tak. Al, jigitler, kettik. Tórt layk qaldı, jigitler. Oy, toqtamaymız, jigitler. Easy. Tórt layk, сразу, jigitler. Oy, taqalǵan waqıtta, jigitler, onday jibermeymiz. Сразу. 80 layk, jigitler. Easy, qollarımızdan keledi. Kettik, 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 kettik. Ne? Kettik. Jigitler, tak. Kettik, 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 kettik. Baslay da, jigitler, уже barıp ping bola beredi sizlerdiń lobbińizde. Hibo PUBG. Da, jigitler, ping boladı. Nege bolmasqa eken? Так, bizlerde házir ID parol сразу jazıp beremiz, jigitler. Az ǵana kútiń. Jigitler, уже ashıldı. ID parol taslandı, jigitler, kiremiz, kettik. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan. Wa áleykum assalam. Чё там? Enta narkotik deyam, Ózbekstan komandası. Да, jigitler. Ins, arqayın sóylesemiz, ins. Waqıt joq. Tezirek jiberiw kerek. Prakka, только prak itibarımız. Jigitler. Bizler kúttirmeymiz sıylıqlarımızdı. Kettik, дальше, jigitler. Bizde. Да, jigitler, уже jayǵastıq, á? Kettik, ekinshi oyın bizde. Miramar kartası, jigitler, дальше easy. Qayerde fayt kórsetseńiz, jigitler, сразу alıp beremiz. A, brat, men strim qılajaqpan. Jaǵa. Sen strim qılajaq bolsań, poimенно maǵan xabarlas. Taqalǵan waqıtta men strim qılajaqpan deme. Sen zatlarıńdı kóreyik. Bilip turman, YouTubeqa jaza berme. Mına Telegramda meniń lichkam bar ǵoy, ma, как jazamın saǵan. Saǵan Telegram как akkaunt. Oy, bileseń ǵoy, ana Telegram akkauntımda, jigitler, gruppamızda, eki kanalımızda Ritba degen bar, poimенно admin hám ózim, jigitler. Sol jerde jazıńlar. Ya, sol jerde sora, jaǵa. YouTubeta poimенно saǵan házir arqayın bárin túsindirip otıra almayman. Telegramda jazıp qoya ber. И sol momentte qarap otırıp, jazıp otıra beremen saǵan. Aks igrokları, ещё maǵan avatarkań joq, mende Aks Akatsuki, Qızıl Bolat degen komanda, jigitler. Mende avatarkań joq, top 1 aldıńlar. Молодец. Poimенно gruppaǵa taslayjaǵam, jigitler, usı matchtan baslap hámmeńkin. Jigitler. Да, avatarka taslańlar. Jigitler, sizlerge hám tiyisli. Ritba degen ne bar? Soǵan jazıńlar. Poimенно ózim. Avatarkalarıńız joq mende, jigitler. Qılıp otpań. Jazbaytın qılıp qoyaman, eger taslasań. Sebebi bir awız ayt maǵan. Seni сразу men ne, 3000 adam ishinen seni tawıp otıra almayman. Bilmeymen. Men mınanday jagaman dep jaz maǵan. Sen mıyaqta bilmeymen ǵoy, sen jaga. Nikińdi конкретный kór, qalay isley alasań, seni tekserip kóreyik. Jaqsı alıp barasań, qollayman. И prakta hám sen как full kórmedim ele. Maǵan mádeniyatlı, как qaraqalpaqsha sóyleytin, ещё tınıq, taslap ketpeytin igroklarımız kerek, jigitler. Так, men erteń bir igrok и basqa igroklarımdı как birinshi shıǵarǵanımnan baslap ol igroklarım taslap kete berse, как meniń abırayım da bar. Bul jerde qaraqalpaqtıń abırayı da bar, jigitler. Klan bar edi, qosılsaq bola ma? ABK PUBG. Да, boladı, jigitler. Kelińler. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Oy, jigitler, kele bermeysizler maǵan. Usı jerde bolmız ǵoy hámmemiz. A, просто так, jigitler, bir problema bar. Kirip úlgerseńizler boldı, jigitler, buǵanı eń qıyını bizde. Да, jigitler, kiremiz, kiremiz, kiremiz. Biziń slotqa turıp ala beredi. Seniń slotıńa turıp alsa, jigitler, Nurbek nege kirmesin, да? Aha, Levinxo. Ha, ózim kirmeppen ǵoy men. Aytpaysızlar ma, наблюдение dep. Ha, men házir jazajaqpan. Boldı, jaza ber. Okey, taslaymız. Okey. Men jazbaytın. Да, onday qılmayman, jigitler. Óziniń sebebi boladı, hár zattıń sebebi bolmasa islemeymiz. Так, bizde. Так, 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 так. 23, 40, anaw, mınaw, 23, 55. 22:55, a? Tak, bizde bári jaqsı. Ne, aldınǵı oyın Telegramǵa Erangel jazıp ketipti da. Jigitler, bizde yangi igroklar Narkotik Tem, Lord, Shoxa, Borzi, Xan Aydos. Er igroklarda Full aktiv, KK da aktiv, Ins igroklar da aktiv, VSF da aktiv, Kongress Clancy aktiv, Ena da aktiv, da, dım aktiv emes, Ena óziniń aktivligindey, ózleriniń qıla alatınday aktivliginde emes, gораздо qos, da. Bir joy по-братски bosatıp ber. По-братски bolǵanda qalay sonda? Áne ǵoy, bosatıldı ǵoy. Ketshi, qosılıń úshinshi slottı. Da, jigitler, birewdiń slotına barıp turıp almańlar. Bilesizler, kik bolatınıńızlar, jigitler. Nege kik otırıp alasızlar? Legenda, ket, legenda. Legenda. Borzi, qasıńda kim bar? Oqıp qoyıppan chatıńdı, enter. Birewdiń ornına barıp tura almańlar, jigitler. Kik bolasızlar. Tegi birdey ma, jigitler? Ketińler ol jerden. Qurı kiresizler hálek bolıp. Nege shıǵardıńlar deysizler. И odan keyin как qurı gáp. 95 igroklar bar bizde, 95 regionda. Egze. Kings Power bizde qızlarımız bar. 13. Da, Xıyar, da, Ali, от души salındı. Fes, 95 full. Da, Tem Qarekeń, 13, Komshik, Aks. Kapiydi kik etiw kerek. Alisher, kórip tursań ǵoy, Alisher. Ent-ǵa ornashıp ber. Kapiydi ne qıl? Alisher. Degen menen, qayaqta ent igroklarıńız? Entler úshinshi slotta, jigitler. Kapiydi shıǵarıp jiber. Ornashıp ber, Alisher. Raxmet. Ent da, jigitler, taza komandamız, aktiv igroklarımızdı sıylaymız, jigitler. Ещё, jigitler, hámmeńizden как huqıqı bar, usınday qılıp turıp, teklerińiz birdey qılsańızlar, jigitler. И odan keyin, да, любой время qollaymız. Kapiydi shıǵarıp jibershi, Alisher. Úshinshi slot, Kapiy kik, Alisher. Mine, úsh jer, как, tegińiz úsh igrok birdey bolsa, tórtinshi igrokqa, jigitler, shıǵara alamız. Birinshisine tek, ekinshisine, jigitler. Ekinshisine bizde eń mánili, eń mańızlı zat. Bizde de bayaǵıdan beri aktiv igroklar qoydım, mına teksiz de oynap júrgen, usı waqıtqa deyin oynap. Bir, именно bir komanda oynap júrgen igroklarımızdı sıylaymız. Olardan úsh, tórtinshi igrok kirip qalsa, tegi birdey bolsa hám jigitler shıǵara alamız. Saske 12-slot kek. Kim ol 12-slotte? Alisher, óziń qaray ber kommentti. По-братски 5 minut Miramar tartıp alayıq. Pablo, endi ol imkansız. 5 minut kúte almaymız. Waqıt aytıldı. Skachat qılmama Miramar da, onı zatıń, ol seniń problemań. Jigitler, уже 1 minut qaldı. Ózim sizge uqsap, tek nabludeniege kirip otıraman. Birinshi kóreyik seniń jaǵdayıńdı. Kóreyik, Jaga. Men qollamayman dep atqan joqpan. Maǵan basıp qoyıń, ssılka taslayman. Jaga, birinshi kórip shıǵamız, asıqpay. Именно men házir shalǵıp qalmawım kerek. Da. RXlarǵa bir orın qosatıp ber. RX degen qáne? RX degen, как будто tegińizdi чёткий qılıp, jigitler, kirińler, qáne, kóreyik, RX. Qáne RX? Joq qoy onday komanda, jigitler. Ózińizge RX dep at qoyıp, как onday bolmaydı ǵoy. Tegińizben, как bilip tursın adamlar. Bir qaraǵannan bilip tursın, jigitler. Brat, meni nege shıǵarıp jiberdi? Instart. Hesh kim shıǵarıp atqan joq, jigitler. Tak, ana jerde shıǵadı degen bolsa, shıǵarǵan shıǵar, jaqsılap kór, ana joqarılarda. Parol neshe? Parol bir, jigitler. Qaraqalpaq sila, da, Qaraqalpaq sila. Jigitler, Borzi, raxmet, jigitler, sizlerge. Hesh kimdi kik qılǵan joqpız, jigitler. Ins. Kik qılmadım men, jigitler. Mende emes lobby. Именно men awızsha aytıp otırman. Как bayqap otırsańızlar, Beka, как óytip, ondaydı qoyıńlar, jigitler. Серьёзно. Erkekpen men de aytıp otıraman. Meni kik qıldı, bilmeymen men onı, jigitler. Mine, awızsha aytıp otırman, jigitler. Awızsha kúnimen sóylep otırman. Hesh jaqqa qarawǵa waqıt bolıp atqan joq. Kik qılmadım. Men bilmeymen onı, Alisher, Beka. Men bileseń ǵoy minezimdi, Alisher, Beka. Úshinshi karta Erangel boladı ma? Da, Pablo boladı Erangel. Jigitler, kettik, qollap otıramız. Easy, kettik. 100 layk, jigitler. Easy ǵoy. Kelip qarańız. Так, jigitler. Yaq, siz aytıp otırsız ǵoy, Living uxa kik qılam dep. A, Usen ba? Seni kik qılıp qoyıppan. Так, úshinshi Erangel boladı ma? Da, úshinshi Erangel, jigitler. Meni, brat, meni shıǵarıp aytıp qoyıń, sirá. Kik qılma dep. A, nik qanday? A, jigitler, tek ǵana. Házir júregim alıp ketti ǵoy. Úsh tegi birdey igroklar qasına barǵan waqıtta ǵana, jigitler, kik bola alasızlar. Bolmasa, nik tegi birdey emes, jigitler. Sol jerge barıńlar, от души oynańlar, jigitler. Hesh kim hesh zat qılmaydı sizlerge. Ya, jigitler, boldı, brat, insta nikińiz qanday? A, jigitler, kettik. A, insta nik pa? Extraction Game, jigitler. Shutnik. Mınday. Bizler de, jigitler, полностью igroklarımız tayın. Pak. Prak, jigitler, fakt deppen ǵoy. 76 igrok, jigitler. Da, полностью, jigitler, hámme zattı juwıp ala alamız. Полностью alıp beremiz, jigitler, fight bizde. 95 igrokları против, jigitler, qarsılasları. Da, Kurama, Ashirovich, Polat, Nurxat Pro. Mine, jigitler, oynap otırıptı ǵoy, emes. Da, sonday jerge jaylasıń, от души oynań, jigitler. Da, hámmeńizdiki, jigitler. Anday, mınanday dep atqanlar, jigitler, ol birewlerdiń atınan sóylep atqanlar. Bizlerde NT, Ózbekstan klan igrokları da bar, jigitler. VG Stranger, Borzi, Lord, Shaxa, как Jandama, весь igroklar, jigitler. Itachi, Jandama, qarapayım bir igrok, Ali 7M, Aybrika, Go, jigitler. Da, jáne de Team of Hunters, Zaksoy, Hanzo, Ilham, Seza. Так, jigitler, qayda biziń legendalar? Sigmalar qayda, jigitler? Дальше qolayıq igroklarımızda. Easy ǵoy. Da. Olarımızdan keledi, jigitler. Так, bizde. Так, bılay qılamız, bılay qılamız. Так, так, так. Bul jaqta Aks, jigitler. Beka, Kurama, Roma, Atem, Itachi minus. Mine 95 igroklarına qarsı, jigitler, qızlarımız da bar, komandalaslarında, jigitler, harmań jege da, jigitler, bar bolıń. Qalaysızlar, jigitler? Amansızlar ma? Tazadan kelip atqanlar, jigitler, bárshege assalawma áleykum, xosh keldińizler. Extraction Game, jigitler, YouTube kanalı. Qaraqalpaq kibersport igrokların, именно qaraqalpaq kibersportın, jigitler, qollaw ushın ashılǵan kanal. Так, bizde Aks, Beka, Kuram, Romadan. Da, jigitler, полностью kórseteyin. Fari, da, qızlarımız. Al, jáne de, jigitler. Hámmeni teńdey alıp berip háreket etemen, jigitler. Именно kúnde pragımızdı kórip qalǵanlar, jigitler, biledi. Hámme bizge teńdey ERK hám de VSF, jigitler, igroklar hám de 13 rotaciya ámelge asırıp otırıptı. Ana, bul jaqta Exe igrokları hám de FS. Так. Faridiń granatına túsip kettim be, jigitler? Ózi. Jaman Fari. Так. Ózi. Так, granat. Háreket etip, sher. Men sherman, de. 95. Al, bul jaqta Xasin. Járdem bere ala ma komandalasına? Degen menen eki komandada, jigitler, bir nok bar. AK-47 qayda? AK-47 bilmeymiz, jigitler. Aktiv bolıńlar, AK-47 da. Bizler aktiv kóriwge háreket etip, jigitler. AK-47 bul taza kalashnik ta. Saki, endigide qulaqtaǵansha oynap úyren, Xirosima. Da? Mine. Ayırıp tasladı. Abeka, Sher, jigitler qoymaydı. 95 erkler. Usınday jigitler sredniy aralıqta jaqsı oynaydı. 95 erkler, jigitler, abaylasańızlar boladı. Al, Sher. Men Sherman dedi, bir nogım berdi. Al, jigitler, qayda biziń erkler? Legendalar qayda, erklerimiz? Qollap otıramız, jigitler. Al, bizde ekinshi oyın. Frag. Al, Sher. Ne isley aladı? Tak, 95 igroka. Sher. A, bizde. Házir kiremiz da, boldı, kiriń. Jandos Tájibaev, jigitler, sizlerde oyın kóremiz. Aha, Aks. Qayda, jigitler, jáne fayt bar ma? Yaq, fayt. Kóriwimizge uzaq bolıp turıptı basqa komandalarımız. 95, bul jaqta jáne bir komandası, 13 bar. Anta Ózbekstan klan igrokları, al bul jerde. Ah, indiyskiy bolıp kórmey ótip kete beremiz, jigitler, ne bolıp ketti? Ves, Egze bul jerde. Aha, jáne. Aha. Sher, Kasin. Aks, Kurama, Beka. Bul jaqta 95 K jaylasqan jigitlerimiz. Sher. K. Zajimer jigitler, bilmeymen. 95 igroklar jigitler, Tórtkúl klan igrokları, Tórtkúlden. AK-47 legenda. Davay, kóreyik, AK-47, Kasin. Jigitler, 3-ke 3. A, chё za, VSF, FS. Toqnasıw bolıwı múmkin be? RK bul jaqta. Al, bul komandamız da zonaǵa kirip keliwde. FS, Donater, Kapiam dep ayrattan dúzilgen komanda dep jigitler. Aha. Dabros, i bul jaqta Edwardtıń igrokları jigitler. RIKS. RKS jigitler. Taza, taza slot beriń deydi. A, full bolsańızlar, jigitler, taza slot. Polностью, jigitler. Sizler erte kirseńizler, shaqqan bolsańızlar, Aziko, Terror, Strike Pro, связан. A, tak, jigitler, kettik. Qolayımız igroklarımızda. A, Tema Panthers igrokları, Bears, kak, VSF. Toqtasıp keliwi múmkin be, jigitler? A, tak. Ilo, al, 13. Aka, Aks, 95. Fayt tuwa baslandı, jigitler. Qırǵın baslandı. Алло, брат, чё там? Jaga. Jazdıń ba? Men endi qarayman Telegramǵa, jańa keldim. Kurama, Beka, Roma, Kasin, Kay. Jigitler, aktiv bolsańızlar, qoyayman, qollaymız sizlerdi. Kay. Qalay, PKdan strim qılıwdı úyretiń. Vay, vay, bar talay sabaqlıqlardı ashıwıń kerekseń sen. Jaga, kompyuterde, прям kompyuterden strim qılaman deseń, нормальный ne bolıw kerek, нормальный túsinik bolıw kerek, нормальный kompyuter bolıw kerek sende, Jaga. Adam ideal emes, áytewir, нормальный. Качествоlı videokartası по-моему bolıw kerek. Jaqsı videokartadan. Operativka normamen bolıw kerek. Jaga, sen maǵan jazbadıń. Jaga. Chё-то Alisherge jazıp jibermediń be? Tak, men de ashıp aldım. Texnichniy jigitler. Fayt azǵana toqtap turǵan waqıtta, поименно endi. Jaqsı восстановление boldı. Tak. Keyingi NT, Viz, 95, 13 igroklar, jigitler. NT, jigitler, Ózbekstan klanı. Da. Strim qılıp úyretemen, jigitler. Maǵan da úyretiw jaǵadı. Jaza ber. Maǵan. Jaga. Bizde. Tak, jigitler. Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Bizde. Jigitler, уже kartanı kórip tursızlar. 13 ranking, hám de 17 komanda, 53 igrok. Kishkene ǵana zonada, jigitler, 53 igrok. Hámme top alıwǵa, jigitler, háreket. Aha, Demon Hunter. Mına kórdik. Fight qay jerde boladı endi. Bas. Aha. Olmadı. Usı jerde. Jaqsı. Vis. Qarsı komanda, jigitler, taza komanda, bizge no name. Ena igrok bar. FS igrok Dark Nock, Prince, Umiko hám de Ena Speedy, jigitlerimiz. Eksklyuziv igrok bul jaqta fight qılıwda háreket. Evil not alone. Tak, bizde. Telegramǵa da. Telegram jaga dep, men seni izlep otıra almayman, Telegram ishinen jaga dep. Tak, bizde. Prince. Raza, tem háreket. Вообще, Exirka. Kaza, tak, krokodillar menen birge. Tak, FS RK bir, ol jaqta 13, Kurama bar. Fight qay jerde boladı, jigitler? Bizge qızıq. Eksklyuziv Makaka jaqsı fight qıla ala ma? Kóreyik qáne, Arto, Svaki, Borzi. Makaka. Bizde. Kettik, jigitler. Дальше fight kóremiz. Layk basamız, qollap otıramız, jigitler. Bári biziń igroklar, jigitler. Fight qayda? Bizler, jigitler, Makakadan fight kóriwge jaqınbız. Hárekette bereket, Makaka tınbay atırıptı. Tak, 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 tak. Telegram. Jaga dep qoyıptı. No, bilmeymen sen, Jaga. И maǵan bir tochka, хотя bir zat jazbasań. Biz hám qosılayıq, как Mansur Rahimov, qosılıń. Kelińler, oynań, kóreyik qáne sizlerden de oyın. Да, положено, jigitler, hámmege. Da, kirip úlgerseńizler boldı, Mansur Rahimov. Bárshege, jigitler, áwmet. Tak, bizde Brak Extraction Game YouTube kanalında qaraqalpaq igroklar menen birge. Aha, bizde fight qayerde boladı? Kórdik. Kurama, Kura Klanas, 13, Tema Fantes bar, ERK Isko, Choza, ERK. Aha, Abdusalam, Norik, Batasay, Pamchik. Bizde. Norik. Yaq, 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 yaq. Jaqsı, Tema Fantes igrokları. Jaqsı opıtqa iye, onday full op oyın. Jigitler, aydalada júrgen igroklarımız óytip taslap qoymaydı igroklarımız. Xomey, sharshamań, raxmet, voin. Aka, lobby oynaysız ba? Da, lobby oynap, jigitler. Jazıppan. A, jazbadıń, Jaga. Biz hám qosıla berińler, jigitler. Hámmege kewlimiz keń. Kelińler, oynań, jaǵdayıńızdı kóreyik. Oyınlarıńızdı kóreyik, jigitler. FS Dark. Drake pa? Drake eken. Jigitler. Komshik. Aha. Tak, tak, tak. Qayerde oyın bar bizde? Umiko, Exirko hám de FS penen birge, jigitler. FS bar. Frozen. Bizde rotaciya birge súrdi. Gruppa ózime jaz, точнее. Bir ya, bir ya, zat, bir zat, bir zat. Qanday? Viza, поддержка. Sen óziń igroklarıńdı поддержка qılsań, igroklar поддержка qıladı. Jaza almaytın. Jaza almasań, именно maǵan jaza alasıń ǵoy, aqıl maǵan личный. Gruppaǵa jazıp atqan joqpan saǵan. Olardı tashlap alayın. ID, bir zat tashlap alayın. Bir zat taslamayman. Assalawma aleykum. Assalawma, от души boladı. Farruh Ergashev. Da, nege bolmas eken, jigitler? Ózimizde qaraqalpaqsha jazıp tursań ǵoy sen. Da, qanday komandasıń sen? Qanday komanda? Umay, raxmet, point. Jigitler, kettik, easy. Ramay jaqsı oyın kórsetti. Jigitler, al, fight. Al, Zikodan kóbirek planız RK, RXS, til keliw qıyın boladı, jigitler. Taza komanda. Da. First track. Qaydasıń sen, qayda? Ah, tem Parking Full. Max, Aza, Atom, Arab. Al, RXS. Oy, bu attan qoyǵan ekensizler, jigitler. RXS. Til keliw qıyın ǵoy, RX, RX pa? Assalawma áleykum, brat. Men de kirsem bola ma? Kiriwge boladı, 17:17. Solaman ǵoy. A, solay bolsa, mınaday saǵan, ya. Texnichniy aytaman. Bizde. Biraq bizde aktiv bolasıń, просто так. Tegi birdey emes jerlerge barasań. Bolmasa tegi birdey bolsa seni shıǵarıp jiberiwi múmkin. Ashıp atqan igroklarımız, sebebi solay aytıladı. Tegi birdey bolıwıńız kerek, jigitler. Tegińiz birdey bolıw kerek. Endi. 13 Kenzo, Wakes, Zaksoy. Bul jerde Tema Fantasy igrokları zonada qalıp atırıptı. Fantasy joq pa? Endi. Ceza da nok. Choza, Ceza. Killlar sanı, jigitler, 11 kill. Hanzo Melham, olarǵa iseniw boladı endi. Májbúr. Tema Fantasy jigitlerimizdiń igrokların как abırayın uslap qalıw Hanzo hám de Ilhamǵa baylanıslı. Killlardı, jigitler, endi teńlestirse boladı basqa komandalaslar menen. 11 kill, jigitler, komanda esabında. Tema Fantasy. Jigitler, подарок emes, вообще top igroklarımız. Tem Qarekeń, qarsılasları, jigitler. Al granata. Aton, Aza. Birden eki granata, jigitler. Al, Maxtan da keldi. Ilham. Чуть-чуть. Ay, ketip qaldıń-aw. Ne, Ilham? Ana janıńa uf desem ólediń. Qasıma úsh adam alsam bolmay ma? Da, boladı, Faruk. Tegi birdey emes, qasıńa úsh adam al, boldı. Pravilalarımızdı aylanıp ótip keteseń. Hanzo bir ózi. Aza BK, Max, Aton, Arab. Hanzo bálkim jawap ketse bir skvat. Biz qarap otıramız jigitlerimizge. Wah, Max Ilhamdı minus qılıp edi. Da, minus. Jigitlerimizden. Ah, igroklarımız FS, Friendly Sense igroka. Duo kirgen eken. Bir ózi házirde. 13 Nilo, Kuraman minus qılıwda. Aks igroklar, jigitler, bizlerde xoslasıp atır. Segiz komanda, 21 igrok, jigitler, házirde. Al, kelesi faytlar. 13 igrokları bir óde. Yaq, bir óde emes, jigitler. Bul basqa 13 jigitler, bul basqa 13 jigitler. Kenzo hám de Okes qaptı, Simple hám de Aza minus. Al, Nilo, Mercy, Pixel, World igroka, Dark King, 13 igroka. Da, házirde full bul komandamız FS. Tak, 95 jigitler. Jaqa, Etejan, Levi, Momento Mori jigitlerimiz. Men qalpaqpan ǵoy, brat. Faruk, sen qaraqalpaqsha bayraq ayırıp qoyıpsań ǵoy. Aha. Tak, jigitler. Segiz komanda, 18 igrok, jigitler, bizde. Levchenko. Jigitler, go, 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 go. Bir juwmalayıq, úshinshi kartası, jigitler. Levinxoda minus. 10 igroklar, дальше kóremiz, fight. Aha, 95 igroklar, jigitler. 10 igroklarına qarsı Dark King hám de Mercy bar bul jerde, jigitler. Aha. Full granata. Túsiwde. Aha, nok jaqadan. Minus. Mercy. Sebebi bir ózi. Da, minus. A, zor, da, zor. Bir plyus kulak. Ne zat ol, bir plyus kulak? Borzi. Kulak ushın keldiń be? Oynaw ushın keldiń be? NT. Oynańız da oynań, ketiń boldı. NT, narkotik tema, Ózbekstan klan igrokları. Bizler qoyayman, men hesh kimdi kulak qıl dep aytıp qoyǵan joqpan sizlerdi. Hesh kimge aralaspayman, jigitler. Sizler sıylap kelip otırsızlar, men de sıylap otırıppan. Da, boldı. Hesh ne problema kerek bolsa aytıńlar, jigitler. Jigitlerimiz, tórt komanda, altı igrok. Aha. Qońıratlan igrokları, как, jigitler bul jerde 95 igrokları. Top alıwǵa jaqın. Nege, úshke bir jigitler. Dabros, bálkim jawıp ketse, RXS jigitler, taza klan. Búgin kirdi, házir kirdi. Degen menen ekinshi orınǵa jaqın jigitler. Anta Shoren. Tez kulak qılasıń ba, bir ómege degen. Shora emes, shoqa shıǵar, jigitler. Oy, ol shoqa degenimiz qaraqalpaq jigitler. Úshinshi karta Erangel ma da, jigitler. Kulak qıldı, ózlerime sóylesiń, ortaǵa dástan qılmaǵan jigitler. Kulak qıldı, kulak qılıń, jigitler. Bolıptı. Sizlerdi tanıydı da, o. Sizlerdi sıylaǵannan kulak qılıp atırıptı, jigitler. De, sizler tanılıp ketseńiz, kulak jeysiz, boldı. Sol sıylaǵanı. Qalay, bratan, dep ketedi, kulak qılıp ketedi, boldı. Bizlerdi solay sıylaydı, jigitler, igroklarımız. Go, jigitler, easy ǵoy. Igroklarımız qayda bizdiń, igroklarımız? Qollaytın igroklarımız. Ha, bizde. Turaq, úshinshi oyın baslanıw kerek. Ha, jigitlerimizdiń úshinshi kartaǵa shekem, jigitler, qollawın kútip atırman men. Reakciyasın kútip atırman, jigitler. Kettik, jigitler, 120 layk, easy. И oǵan deyin, jigitler, bizde tanıstıramız. Sulıw qılıp, emociya menen, jigitler, hesh qashan emociyanı taratpadıq. Áme, jigitler, aqırına shekem baramız. Sizlerdiń arqalarıńızda, jigitler, kettik. 95 igroklarına, jigitler. Top 1, Tórt kún klan igrokları, jigitler, qarapayım qaraytın igrok Levinxo menen birge. Bizde moder, jigitler, Levinxo, Momento Mori menen birge. Momento Mori de qalısqan joq. Jigitler, 95 igroklarınan top 1. Tak. 9, 5, 4, 9 boladı. И Momento Moridiń 9 killin qossaq, 18 kill menen, jigitler, 18 kill esabı menen. 95 igroklar, jigitler, top, RXS, taza klan. Killer sanı joq. Вообще rekord ǵoy sizlerdi. Ekinshi orınǵa kill joq, RX Hasıl, Damir, Davros, Edward. Da, jaqsı. Degen menen, hasıl adam emes, jigitler. Killsiz ekinshi orınǵa deyin jetip keldi, jigitler. Qońırat klan igrokları Cezar, Terror, Aziko, Strah. 3 kill esabı menen, jigitler. RK, FS, Iskander, Trek, как 0 kill menen tórtinshi orınǵa jetip kelipti. 10 igrokları Nilo, Pixel World, Dark King, Mercy, как 4 kill esabı menen, jigitler, 10 igrokları. Eksklyuziv Makaka, Arto, Swaki, Borzi, как 8 kill esabı menen, jigitlerimiz. Eksklyuziv, tem qareken, jigitler. Max, Azabuka, Aton, Arab. Tak, jigitler, 11 kill esabı menen tem qareken jetinshi orında, jigitler. Max, Azabuka, Aton, Arab. Da, kórdik, jigitler. Al segizinshi orında, jigitler, jáne bir 10 igroklar, jigitler. KR, Aza, Simple, Kenzo, Vokes, 5 kill esabı menen. Al toǵızınshı orında, jigitler, Aks igrokları Akatsuki, Roma, Kurama, Beka, Itachi, 3 kill esabı menen, jigitlerimiz. Temov Hunters, TH, tak, 7, 11 kill. Komanda esabında, jigitler. Hamza, Zaksoy, Ceza, Ilham. Jigitler, Temov Hunters, jigitler, 11 kill esabı menen 10-orında qalıp ketipti. Al 11-orında, jigitlerimiz, Batasay, Xomshik, Nurik, Abdusalam, 0 kill. 12-orında Frozen, Umiko, Dark Prince. FS igrokları 1 kill esabı menen 12-orında. 10 igroklar, jigitler, 13-orında NT Narkotik Team, jigitler. NT Narkotik Team, Borzi, VG igrok menen birge, Stranger, Lord, Shoxa. Jigitler arması 3 kill esabı menen Narkotik hám Ózbekstan klan igrokları da kútip alsańızlar boladı. Jigitler, jaqsı oynap, jaqsı oynasańızlar, sıylańlar, jigitler, yaqshı ma? Meni túsindińiz dep oylayman. Borzi, Lord, Shoxa, tak, Enta, Narkotik hám 3 kill esabı menen jigitlerimiz. Ózbekstan klanı. 14-orında FKK, FS, Kazak, Kapi degen igroklarımızdan quralǵan komanda. 14-orında 2 kill esabı menen jigitlerimiz. I95, jáne bir komandası 15-orında 1 kill esabı menen, degen menen 18 kill menen házirde birinshi orında 95 komandası, bir-birin juwıp otırıptı. Da, umıtılıp ketedi ǵoy. Tak, birinshi orında 95 turǵan, 15-orında turǵan ne bolıptı? Yana Speedy, Kosmos, Mengo, Kalyan. Tak, jáne usı komandamız besinshi orında. 5 kill menen 16-orında, jigitler. Go, jigitler, как qollap otırayıq igroklarımızdı, jigitler. Kettik, 120 layk. Úshinshi karta, сразу ID parol, jigitler. Da, sizlerdiń qollawlarıńız kerek igroklarımızǵa. Qorıp otırmaymız, jigitler. 17-orında VCF, Jasik, Nokos, Ereke, Sultan, как 0 kill. Jasik, ne boldı? Ali, VC igroklar, jigitler, bular. Qarapayım qarayın igrok Ali menen birge. Jandama, Itachi, Aybriko. 0 kill. Jetem igrok edi bul. Яркий igroka, Nokos, Ziko, Hirosima, Aynazar, Aynazar, чё там, 5 kill. Átteń, biraq 19-orında jigitlerimiz. 20-orında Ashirovich, Nurxat Pro, Kurama, Z Polat, как 0 kill. 21-orında Maman YouTube, Samuray, Jahongir, Saken, 2 kill. 22-orında VSF, Mario Gaming, Yunusov, Boss, King. Tak, jáne bir VSF igrokı 22-orında alıp ketipti. Da, jigitler, top isenip komandamız eń sońında, jigitler. Taza komandalar aldı da. Da, sizler, jigitler. Ol taza komanda, onnan keyin как atın shıǵarıw ushın tayarlanadı bular da. Sol ushın, jigitler, ol komandalarımız hárekette bolamız, toqtamaymız. Kings Power igroklar Erpo, Nala, Ledi Teza, Nenoid, как 1 kill. 25-orında Hippo, Aks, Aski, Aks, Erjan, Vip, Artifex, 0 kill esabı menen, jigitler. Da, házirde birinshi orında bolsa 95 igroklar, jigitler. Etejan, Jaxa, Momento Mori, Levinxo, 18 kill menen, jigitler. Kettik, úshinshi oyın, jigitler. Prag, Extra Action Game YouTube kanalında. Go! Biziń legendalar qayda, jigitler? Sigmalar qayda? Kettik. Úshinshi oyın oynaymız ba, jigitler? Желание bar ma, jigitler? Soranıs bar ma? Qayda biziń igroklar? Go, jigitler, Prag oynaymız ba? Da, uyıqlayıq bolmasa, jigitler. Go, qayda biziń? Birew, birewge, birewdi almaspasam, birewge. ID parol qayaqqa taslanadı? ID parol, jigitler, usı jerge taslanadı. Da. Biraq jigitlerimizdiń Prag oynaw желание joqqa uqsaydı. Da, qaydamız, jigitler, qaydamız, barmız ba? Qalay, jigitler, желание qalay, jigitler? Tazadan kelgenler bárshege assalawma áleykum, jigitler, qollap otıramız. Подписаться basıp otıramız, jigitler, kanalımız 79 itimallıǵı joqarı oǵada. Bar ǵo, brat. Qáne, jigitler, qáne? Qayaqta bizdegi igroklarımız? Da, Prag ashılǵan уже, jigitler. Degen menen, как, jol turıp taslamasa demes, jigitler. Qıyın emes, ańsat emes deppiz ǵo. Jigitler, kettik, kettik, kettik. Baslań, alo, da, jigitler, baslaymız. Davay, Aksel, da. Házirde Aks birinshi oyında sıyla boldı, ekinshi oyında 95 igroklar sıyla boldı, jigitler. Da, kettik, jigitler. ID, parol, jigitler, 120 laykta. Как sizlerden желание bolıw kerek ǵoy, jigitler. Как qollawımız kerek ǵoy igroklarımızdı. Sol ushın sizlerden, jigitler, layk arqalı qollap otırsańızlar boladı. Temur Mirbek, lobby bar ma? Birge bir oynaymız ba, birge bir. Lobby, jigitler, házir oynap, как ekewimiz oynap. Áne, igroklarımız bárin qaratıp otıra almayman, jigitler. Davay, sol ushın. Soqtı esitip. Há, jigitler. Kettik, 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 kettik. 120 layk, ID, parol сразу taslap beredi, jigitler. Da, qollap otırıwımız kerek. Waqıt alıwımız kerek, jigitler. Ósiw bolıw kerek ǵoy. Bilemen ǵoy sizler, jigitler, prank jaqsı kóretinlerińizdi. Óz-ózimiz benen, jigitler, tayarlanǵanımızdı jaqsı kóretinimizdi. Men de jaqsı kóremen, jigitler, sizlerdi. Ketti, qollap otıramız. A так biz tayın, biz sharshamaymız, jigitler. Bársheńizdi alıp beriwge ketemiz. Kakachi, Kapi, men, brat, keshiresiz. A, Kapi, sen bolsań, birewdiń slotlarına barıp turıp ala berme, Kapi. Ózimizdiń bala ekenseń ǵoy. Kettik, jigitler, 120 layk basamız, jigitler. Dawıs qaytıp turıptı, ana arjaǵımdaǵı kúydirgi YouTube qosıp otırıptı. Jigitler, общение waqtında da dawısım barmaydı, yaqshı ma? 120 layk, jigitler, kettik, easy. Da. Jigitler, sizlerdiń qollarıńızdan bilemen, keledi. Sizlerdiń qollarıńızdan, jigitler, qollaw keretini, как, qanshama желаниеǵa tolıp turǵanlarıńızdı bilemen, jigitler. Kettik, kettik, jigitler, qollap otıramız igroklarımızdı. 120 layk, jigitler, sizler ushın ańsat ǵoy. Ábdi, qalay, aman ba? Okay. Allo, jigitler, allo deppen ǵoy men kestirip. Da, jigitler, уже boldı. Házir az, jigitler, ID parol taslanadı. И men háreketlep atırman, jigitler. Da, kewil túsirmeymiz, kettik, kettik, kettik. Házir, jigitler, дальше qollap otırsańızlar boladı. Házir ID parol taslap beremen. Сразу baslap ketemiz. Waqıt jibermeymiz, jigitler. Yoq, yoq, men No. Jigitler. Da. Úzirli bolsın, jigitler. Jigitler, pranktan shıqtım, jege almay. Xa-xa, shoqa. Qoyshı. Qoyshı. Jigitler. Da, mine. ID parol, jigitler. Ya, mine, jigitler, 422 41 47. Tez-tez kiremiz, ya. Ya, shtrafnıy, da, jigitler. Qoy, imana, sizlerge men de shtraf bolsa shtraf. Jáne bir oyın qosıp beremiz, jigitler. Qáleseńizler. Naxu, hámme adam kútip otır. Sadik, Sadik, Sardarbek. Da, bilem kútip otırǵan. Jigitler, uzr. Kiriń al, jigitler. Tez-tez kiremiz, jigitler. Shtraf juwıwdıń jolların bilemen, jigitler. TDM, Shirangel. Jigitler, Shirangel, ózimizdiń qoyǵan Shirangel, jigitler. Fu, jigitler, shaqqan, shaqqan bolamız. Jigitler, go. Oy, уже, jigitler, 26, 31, jigitler, qanday tolıw bul? Qanday tolıw, 34, jigitler. Bizler saǵınıp qalǵan ǵoy, jigitler. Ha. Aw, jigitler, men Telegramǵa taslap úlgergen, házir qıynalıp qaladı jigitlerimiz. Kire almay qaladı. Tez ǵoy, jigitler, tez-tez ne qılmasańızlar. Ya, start, tak, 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 tak. Aksel, da, Aksel, jigitler, men bilemen. Aksel qanday qúdireti eken jigitlerimizdiń. Kórdik, bildik jigitlerimizdi. Ha, jigitler, уже igroklarımız tayın bizde. Da. Mına jigitler, uyalmadı, orın bar. Uyalmadı degen zat, al jigitler, tolıp qaldı ǵoy. Da, jigitler, tolıp qalajaq. Shaqqan bolıw kerek. Qaraqalpaqstanlı jigitler, da, qaraqalpaqstanlı jigitler, блядь, tolıp qaldı ǵoy. Shaqqan bolıw kerek ǵoy, jigitler. A, beshinshi slot, kim ol beshinshi slot? Báribir kelip ketken ma jigitler ornına. Игрok ala almaysızlar, úlgermeysizler. Sonıń ushın shaqqan bolıw kerek, jigitler. Mında bizde bári bar, jigitler, igroklarımızdıń bári tayın. Kettik. Jigitler, go. Qalay, bılay, jigitler, желание urıp tur ma? Kettik, 21-slot shıǵarıp barıń. Hesh kim shıǵara almaydı, jigitler. Besinshi slot iskalke. Báribir igrokıńız kire almaydı, jigitler. Ol biysharanı shıǵarıp, ol jigitler. Qayaqqa oyın baslandı ǵoy, iskalke, iskalke. Bári onıń turına, ornına kirip úlgere almaysız, jigitler. Ol shansıńız 1%, jigitler. Ya, sizler taqırıp. Tak. Biraz sekundta keshigip ettim, 73 igrok, siz zor da, jigitler. 25 komanda, 100 igrok. Jigitler, bizde. Tak, bizde qanday full. Bul jerde qarapayım bar eken. Fura ba, Ax, V, kak, dem bar eken. Oǵada zor. Al, 95, eksklyuziv. Makaka, Speedboardi. Al, bul jaqta Qońırat klanas, jáne de qanday klanlar? Terror, Boss, Abay, YouTube, Jaga, jigitlerimizden. Kettik, Qaraqalpaqstan jigitler, top. Siz oynap atırsız ba? Yaq, jigitler, oynap atqanım joq. Paraxat, Esbergen. Bizler tek shıǵarıp alıp, jigitler, bizlerdiń jumısımız sol. 21-slot shıǵarıp alıń. Yaq, hesh kim shıǵara almaydı, jigitler. Úmit etpey-aq qoyıń, sebebi sekund ishinde tolıp qaldı. Komandalar sonıń ishinde tawıp alıwıńız kerek degen men, bizde shıǵarǵan menen ol igroktıń haqqısı bar, siz benen teńdey bar, jigitler. Ol da talap etip otırıptı. Tak. Jigitler, Qaraqalpaq sila. Bizde Samuray, 1939 hám de Gonza, Maja, Xomchik, Batasay. Aha. Brat, ne kirdim? Men kirdim. A, kir, boldı. Jaga. Niki YouTube Jaga ma? Xomchik, Gonza, Maja, Batasay. Aha, igroklarımız qayda bizlerdiń? Legenda igroklarımız qayda bizlerdiń, jigitler? Так. Bul jaqta NT, Pablo, Shoxa, Razi. Razi bul qarapayım trenirovka. Faltier, Makkak, jáne de jigitler. 13. VG, Stranger, Mercy, Dark King, Shotnik, jigitler. Mama, YouTube, просто так, fayt, bul jerde. Odan da ótetin faytlarımızdı kórseteyik. Bul Konrad Klans igroka, Terror minus, Bosta minus, Jagabay. Aha. Maman YouTube, 1939, Samuray. Jigitlerimiz. Mal Maman. Cha, oynaw kerek, sonıń ushın jigitler, máselen túsirmeymiz. Дальше basamız. Samuray. Maman YouTube, 1939, 07, Samuray 13, Nilo. Aha, 47. Hellboy, Kosmos, Bek, Islam Xan. Ya, jigitlerimiz. Prямо Hunters, Pochinkida. Killlar sanı bir. Aha, aha, yana Kosmos, Speed Boss deydi. Al, Wrath degen, da? Так, VSF igroklarına qarsı. Ol traktordıń artında jigitlerimiz. Ba, VSF. Чё за velosipedpen qashıp baratır? Jáne de. Так, bizde Stranger, VG, endi 13 Mercy, Dark Ninja, Shodik. 11:37, Krisa, kim o 37? Kenzo, чё там? Ne bolıp qaldı? Kimge ópkeń bar, Aks? Beka, Itachi, TM Qarekeń, Max. Joza, Aks, 13. Aton. Wa, killer ne boldı? Aks, Itachi, shıǵıp. Al, kambek qıla ala ma? Kópshilik jaǵdaylarda jigitler kambek kóredi, sebebi bir igrokka hámmesine isenip qalıp atırıptı. Isenimdi aqlap atırıptı, al, bul bir qalǵan igrokımız. Bálkim kambek. Arap, Azabuxa. Usıdan keyin jáne bolar ma? Da, jigitler, bar. Miramar kartası, jigitler. Aton, Arap, Aks, Itachi, Max, jigitlerimizdi. Al, ol jaqta men ǵo, Kosmos, Borzi, Alinzbraf. Tak. Fold, Yarma, Shoxa, Pablo, Razi. Da, jigitler, jáne bar, biraq Miramar kartası, jigitler, usı komanda 57 bar. Это Shoxa, Narkotik, ya, Ózbekstan klan igrogı, jigitler. Qollap otırsańızlar, olay, ózimizdiń igroklar da, jigitler. Bári ózimizdiki. Sanok oynayıq ta, brat. Da, Sanok. Bilmedim, jigitler. Tak, tak, tak. Tak. Tak, jigitler. 170 layktan shıǵar deydi. Jigitler. Qáydem, imannan 170 layk bolsa, oǵada jaqsı bolar edi, jigitler. Qollap otırsańızlar boladı. 14 komanda, 47 igrok bizde. Aha, Majodan fight. Ha, qayda? Чё за, ey? Чё за Majo? Qayda bizde? Majo. Bizde. TM Qareke. O, TM Qareke deppiz ǵoy. Qarapayım Qareken, jigitler. Gonzadan tórt kill, ё-моё. Qarapayım Qareken qayttı ma ne, jigitler? Majo, bir kill. Gonzadan tórt kill. Mumyak kim? Xomshik, Batasay. Взрыв, как, Ena, Kosmo bizde. Xomshik. Xomshik komandalası. Mına, kill joq házirde. Bálkim Qarapayım Qareken bolıp ketse. Kasin. 95 igroklar, jigitler. Key, Kasin, King. Fariza ma, Lariza ma, jigitler? Tak. Okey, Kasin, King, Lariza. Ya, men Qaraqalpaqstan sala. Da, jigitler, Mars Botikov, Baktay. Jigitler. Ilham, Zaksoy, Seza, Hanza. Seza, Zaksoy. Shoxa. Ya, men Nókiste turaman. Mars Baxıtbaev, от души. Ya, men Nókiste turmayman. Nókiste turatınlar barshılıq seniń reallaslarıń degen men, bárimiz de qaraqalpaqpız ǵoy. Olay bólingen bolmaydı. Так, turatın jerime kelsek, men именно házirde, jigitler, Qaldakól rayonındaman. Так, Sagi. Swagi. Ne? Arto tórt kill. Eksklyuziv Makakada, jigitler, jeti kill. Kaku 13 kill komandalaslarında házirde mi Isko. Járdem bere almaydı, átteń. Ya, qızarmas. Ya, qızar. Как qız, bir qız bar eken bul jerde. Oksford, Saski, Erjan, Bari hám de Kitayskiy. Чан чон а degen sonday joq bizde. KK. Oligarx, Donater, Bagdad, Fantom, jigitler. Qaysı karta boladı endi? Da, jigitler, Miramar kartası boladı. Bizde. Házirde, jigitler, Erangel kartası, úshinshi karta. Fu, ol Donater izlewde, igroklarımızda. Чё за, qayaqta mınaw dep. Men saǵan info bereyin, hesh kim joq ol jaqta. Toǵız komanda, 29 igrok. Linzar, как? Ne istep atırsıń, ey? Sen júregińdi alıp taslaǵan ǵoy, balalar. Tema Fanters ne istep atırıptı? Házirde tórt kill, komanda esabında killlar sanı. Hanza, Zakse, Ilka, Siyaza, jigitler. Segiz komanda esabında. Házirde kartamızda, jigitler. Так, igroklarımızdıń barlıǵı qayda? Kartamızda oǵada onday kóp igrok kórinbeydi. Aks bar, jeti, jáne Egzi de bar bul jerde. Tema Fanters. Lizak degen bir igrogımız bar. Ent igrogınan Shoxa bar, Narkotik em igroka. 95 bar. И bul jaqta KK. Jigitlerimiz. Ya, 95, Hey, Kasin, King, Fariza. Ya, mashindı óltiredi da olar, 95-ler, ya. Donater ǵoy bul jigitlerimiz. Так, segiz komanda, 25 igrok bizde. Al, MF Hunters. Чё за, iniyski bolıp ketpesin, jigitler, endi. Toqtasıw, Fantom. Da, azǵana поворот berdi. Degen menen 95 igroklarına toqtas keliwi múmkin. Al. Fantom da qurı ketpeydi, á? Bilemiz. Quday qálese, VG igrok boladı. Fantom, Patur Game igrok házirde. Так, jaqsı. Okey, keyin Horizon Casino. Hámmesi jigitler rotaciya ámelge asırıp, poziciya iyelewde jigitlerimiz hámmesi. Seza, чё за? Kórmey ótip ketpe endi, Seza, fight kóreyik. Aha, bizde esikti. Vest 95 igrokları, jaqsı fight. Igrokları, да, точно. Okey, onda. Sezada da mashın bar, usınday. Duh bermeydi ol. Degen menen Keyda duh bermew kerek. Bir ózi full skladqa qarsı. Da, bul jaqta bar, kabel shıqqan sebepli. Men bilemen. Keyin kim baqlap beredi, qarap beredi. Jaqsı zajima. Limon osınday aralıqta. Sál uzaqlıq etpey me King? Da, jigitler, qollap otıramız. Qaraqalpaq Sila Jagadan. Hamza, YouTube Seza. Ilham, Zaksoy. Aha. Ilham, Zaksoy, Hamza, YouTube Seza. Okey. Minus, nok, чё за? Hamza. King ta nok. Qayda komandalaslar? Fariza kirip keliwde. Da, bir ózi. Menimshe, 95 igroklarınan. Fariza, bir ózi. Silada jigitlerimiz. Házirde segiz komanda, 20 igrok. Komandalar azayıp atqan joq, biraq igroklarımız azayıp atırıptı. Tak, Egze, NT, Alizar. Tak, Aks bar. Bári qaraqalpaq bar. Tema Panthers bar. 95 bar jigitler bul jerde. Aha, Fariza. King. Zaksoy. Da, jigitler, 90, Tema Panthers igrokları da qaytpaydı. 95 igrokları da jigitler qaytpaydı. Hesh qaysı igroklarımız qaytpaydı, jigitler. Fight только. Da, mashinanı óltiredi da bular, jigitler. Aha. Kirip keliwde, Seza, Zaksoy, Ilham. Jigitlerimiz. Ya, Fari. Da, jigitler, full aktiv otıramız, jigitler. Oh, Fari. Qaytpaydı ǵoy, jigitler, qızlarımız. Qalay kirip barıwda? Aksiyonlar menen birge Fari 22-hám 23-raundta toqtasıwı Aksiyarjan tárepinen. Zaksoy nok, full 4-ke 4 jaǵday, jigitler. Bul jerde jeti komanda, 17 igrok bar kartamızda. Tak, jigitler, bári jerde emes. Tak, keyingi oyınımız bar, jigitler, именно bolıw bolmaw sizlerge baylanıslı. Aktiv bolıp otırsańızlar, jigitler, boladı. По именно 160 layk, jigitler, easy. Da, jigitler, solay. Fari, Sasuke, Erjan, Akatsuki, jigitler. Ilham. YouTube. Tak, Akatsuki degen jigit, tak, Qızıl Bulıt degeni, Team of Hunters, tak. Hunterlar komandası. Tak, Cezar minus. Aks, jigitler, birinshi kartamızda top oynayalıq, jigitler. Ekinshi komanda, ekinshi kartada 95. Úshinshi karta házirde, jigitler, tórtinshi karta. Da, jigitler, sizlerge baylanıslı. Loy. Go, jigitler, kettik, easy. Da, Erjan nok. Davay, Fari, kóterip kirgiz. Yaq, Kruxin. Usınday jerde, jigitler, sizlerge fishka aytayın ba? Eger aptechka urıp bolsa, usınday jaqta bagi menen barıp turıp kóterip alıp ketse boladı. Aldınan barasız da, jigitler. Sol gezde bagidiń ústine shıǵıp qaladı ǵoy, jańaǵı igroklarıńız. Házirde altı komanda, 12 igrok. Bizde Fari qaldı. Aks igroklarına, jigitler. Bul jaqta Enta igroklarına Shoxa. Elege deyin bar komanda abırayı. Dem igroka. Da, minus qaldı. Aman YouTube. Team of Hunters, Fomchik, Sezon noktada. Fari. Al. Da, taktik orın albastı. Zonada. Qayda, jigitler, bizlerdiń podderjka beretin igroklarımız, qollap otırmaymız ba igroklarımızdı? Jigitler. Kettik, Qaraqalpaq sela full. Alfa, Xomchik, Samuray, Maman YouTube. Al bul jaqta Team of Hunters Farige qarsı. Alfa. Qız bala ещё full skladqa qarsı, jigitler, qanday turıp ещё fight, ulıwma qaytpay, jigitler, ayqasıwda. Aha. Team of Hunters igroklar, jigitler, bir qız balaǵa qarsı. Da, qashan ashıldı ol? Qashan, jigitler, qashan ashılǵanı? Qollap otıramız. Házirde igroklarımız tawısadı. Tórt komanda, toǵız igrok. 160 layk. Kettik, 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 jigitler, Miramar. Ilham, чё за, qız balamız. И jáne. Da, shashlik jaqsı kóretin uqsaydı. Давай, Fari. Давай, jigitler, qız bala qollap otırmaymız ba? Bir ózi full. Ózi qolda ещё. Молодец. Jigitlerimiz hám olay oynap. Bamshik. Rush etip keldi. Alfa, Turaev, Mesko bar. Ilham nok. Bamshikten, jigitler. Egza ruwxları. MF Hunters bar. Úsh komanda. Ol jaqta Ker Qaraqalpaq. Eki игрок Maman YouTube'tan 12 kill, jigitlerimiz. Чё за ayırıp atsań sen? Bul jaqta tezden altı kill, 12 kill komandalıqta. Batasay. 21:15, 21:00 edi negizi. Odan da bir saat burın baslaydı. Bilmeymen, negedur jigitler fizicheski úlgermey atır jumıslar. Вообще kóbeyip ketti. Да. Minus. Minus. Vay, jigitler, Egza ruwxlarınan top один. Turaev, Alfa, Xomshik, Mesko bar, jigitler, tórt kill esabı menen. Al TMF Hunters ruwxlar bolsa házirde 10 kill menen, jigitler, 13 kill menen даже. Ekinshi orında Hanzo, Zakso YouTube, Ceza, Ilham, как 12 kill. Al XR Qaraqalpaq, Maman YouTube, Content Maker, как komandalaslar menen. A ózi 12 kill. Hay, komandalaslar menen, jigitler, 18 kill. Samuray, Mu, Nilu, 13 игрокqa. Да, jáne de qız balamız bar. Asıqta. Da, jigitler, asıqta. Hám de Aks, Saski, Fari, Kitayskiy, Chon Chon Hi, a. И odan keyin Aks игрок Erjan. Úsh kill, NT Pablo, Sol Terma, Razi, qarapayım qarayın игрокı. F, как, NT игрок Shoxa, NT игрокlar, jigitler. Úsh kill menen besinshi orında qalıp ketken. Al Speed Borzi, Ena Kosmo, как Mengo, Abzarv, как altı kill. Jetinshi orında KK игрокları Donater, Bagdad, Phantom, Oligarx, nol kill. Segizinshi orında 95 игрокlar, jigitler. Tórt игрокlardıń игрокı King, Hasin, Key, Fariza. Bir kill esabı menen, jigitler, segizinshi orında bul komandamız. Toǵızınshı orında Shotnik, как 13 игрокlar, jigitler. Shotnik, Stranger, VG игрокı, Dark King, Mercy, как 13 bular, jigitler, full. Так, segiz kill esabı menen. 10-orında Eksklyuziv игрокı Makaka, Arto, Isko, Swaggy. Как 13 kill, jigitlerimiz. 11-orında Gonza, Batasay, Majo, Xomshik, qarapayım qareke. Xomshik hám de Batasay menen birge. Jeti kill. 11-orında. Polat, Damir, Nadas, Shasil, как nol kill. 12-orında, 13-orında Kiyam qareke. Da, kill az ǵoy sizler ushın, az. Atuan, Max, Arab, как. Bular как komanda esapta, jigitler. Tórt kill. 13-orında, 14-orında AK-47. Hellboy, Bek, Kosmos, tórt kill jigitlerimizden 14-orında, 15-orında. 13 Ganzo, Aza, как Simple, Focus, как 13, jigitler. Jáne bir komandası 15-orındı alıp ketken. Altı kill esabı menen, jigitlerimiz. 95 Shar, 17 Power, как Uz, Isok, Abdusalam, bir kill menen. 17-orında. VG, Dava, Levinxa, Mels, Aytmuratov, Kor, как nol kill. Bul игрокlarımız 17-orında. Onda klanshik игрокları 18-orında. Boss Abay, Terror Jaga, как Нёркел. 19-orında VSF, Boss Shayx, Mario Gaming, VSF King, Нёркел. 20-orında Ax Roma, Kurama, Beka, Itachi, как Нёркел, 20-orında. 21-orında VSF igrokları, Jasik, Davros, Po, Lukos, Нёркел. 13-37 igrokları. Da, 13-37, 13-37 shar. Mine ǵoy, 13-37 bar eken ǵoy, taza komanda biz ushın, bilmeymiz ele. Qanday komanda bolsın, jigitler, kúshli bolsın. Degen menen. Qoyman, bizge kelip, tak, tazasızlar báribir. 13-37. Qay jaqtan klan eken, bilmeymiz, ele tanısıwımız kerek. K degen klanda bar eken, Konor, It's Down. Как jigitlerimiz 22-orında. Bir kill menen Bekadan. 22-orında 95 igroklarınıń jáne bir komandası Etejan, Bro Draco, Jaxa, Memento Mori, 0 kill, 24-orında. Qarapayım 42 igrok bar, Game Over bar, Nikotin, Nenoid, как, qarapayım 42 igrok, Exte, Ikosh, как. 3 kill menen 24-orında edi. 25-orında RK igrokları. Nokos, Aynazar, Hirosima, Ziko, RK. Чё за Aynazar, 25-orında, ещё kill joq. Uuu, RK bolıp jigitler. Ay, ema, крыса. Otırıp ketti ǵoy da, ótip ketti ma? Chen Chen Hi Chu Cha da, sonday edi, Baxtasay. Так, kórseteymiz bul igroktı. A, tórtinshi, jigitler, tórtinshi komandaǵı úshinshi igrokqa qarań, jigitler. Kitayskiy ǵoy. Erinbey qoyǵansız. Eń kóp kill qılǵan igrok, jigitler. KR, Mama Newton, Content Maker, jigitler. Al, Bers, Henzo, jigitler. Eń jaqsı igrok, спасение bes eken. Как Xomshikten последний кровь, eń aqırǵı kill iyesi, последнее уничтожение, eń aqırǵı qan tógis iyesi Xomshikten, jigitler. 7,5 igrok Xomshik. Jigitler, go, jigitler, 160 layk. Сразу easy. Сразу keyingi oyın, jigitler. Qayda biziń legendalar? Go, jigitler, go. Qáleseńizler bootcamp, qáleseńizler bootcamp oynaymız. Da, kettik pe? Brat, oy, alıp qoyǵan shıǵarman. Taslap qoyıń, jigitler. Kettik, 160 layk, jigitler, easy. Ne alınadı? Jigitler, 160 layk kettik, easy. Qollarımızdan keledi. Da, odan keyin bootcamp shtrafnıy ushın, jigitler. Shtrafnıy da, men qılam. Odan keyin bootcampke shtrafnıy, jigitler. Házir. Razman shtrafnıy. Kim ashıp atır уже lobbidi? TVR deydi. Бля, jeńgeń zvondap atır. Ha, tak, jigitler, asıǵamız, ya? Ha, kettik, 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 kettik. Baslayıq oyınǵa. ID, jigitler, 160 layk. Kettik. Сразу, jigitler. Ne qılsaq, ne? Ne? Давай, давай. Jigitler, уже. Jigitler, bootcamp. Da, ID parol sonday, jaǵı. Da, tórtinshi karta emes, jigitler. Bootcamp boladı, Miramar. A, Miramar deppen ǵoy. Bootcamp, Sanok, jigitler. Kóp adam uyıqlap qaldı, jigitler, onı bilip atırman. Miramarda, jigitler, уже saat 12:30. Sanok, jigitler. Házirge. Kesh basladı, jigitler. Bir bootcamp ornına, jigitler, neshe márte asha alamız. Ещё uyqımızdı asha alamız, jigitler. Reakciya shomılıp kelgenlerdi kóremiz. Kórip atırman oyında, jigitler, qanshama uyqılarımız háreket etip otırıptı. Endi kórsetsin oyınların. Da, bootcamp. Sanok, jigitler, kettik. Kettik, bootcamp, jigitler. Miramar arqalı Ridvan. Yaq, Miramar bolmaydı, jigitler. Bootcamp bir emes, bir neshe márte qılıwǵa háreket etemiz bootcampti. Házir oynań, jigitler, barshası waqıtta. И sonsha igroktıń ishinen tak top alıp shıqsa hám oǵada вообще tak pragtan góre, и mına jaqta házirde jaqsı oyın bolsa, jigitler. Ya, skvad bolmaydı, jigitler, bootcampte. Kelispeytin zat ol. Bunday qıyın ǵoy. Tak, bizde. Da, jigitler, bootcampte duo boladı. Ay. Levi kelispeydi ǵoy, jigitler. VG, VG degen jigitler taza emes, ózimizdiń komanda. Ya, baslandı. Nege waqtınan burın? Biz waqtınan qoyıppız ǵoy. Ya, bizde jigitler boldı. Yaǵ, jigitler qayaqta? Sizde Ana, Strach, 26 komanda. 25 komanda 42. Tak, bizde de jaqsı. 13 qara, Walkers, Simple. Tak, kelesi. 39, 25 komanda. 38 igrok, komandalarımız azayıwda emes. Tak. Qaysısın alıp beremiz, jigitler? Mınanıń bári qarabay igrok ǵoy, jigitler, ózimizdiki. Jasik. Aha. Mınaday faytqa kirisiwge jaqın. Zakon, да, Konor. Да, Давиде. Ронин. Кинг. Лукас. Мажо. Ливинхо. Чё за Ливинхо? Буткемп degen joqpız ǵoy? A, Sanuk degen joqpız ǵoy? Буткемптиń ózi ǵoy. A, Hamza. Shetke túsip ketken ǵoy. Men náwlerge túsip qalıppan ǵoy. Ózińnen ǵoy. Ya, Hamza. Minus, чё за? Hamzadan yaǵnıy sizde. Qarsılaslarda jigitler oylanıp qaldı. Mına dvijeniege bir. Так. Kim kimge jaqın? Da, Artonı. Tomshikti alıp kóremiz. Tomshik. Arto. V Stranger. Aha, janları az jigitlerimizdiń. Kiaraza minus eki kill. Так. Arto. Да. SPX Tóreev. Jigitlerimiz. Batasay, YouTube. FFS Lucky, Oyınshı Vokas, Abdusalam, Batasay, Dava, Konor, Jaga, Zaksoy, Hanza, Speedbozi, Talpan, Aziko, Dark, Xovjik. Al kóreyik oyın jigitlerimizden. Levixo. Speed Borzy. Стрим kóretin tel joq, bolǵan soń erte baslap kettim. A, waqıt qoysań boladı ǵoy. Terror, waqıtqa qarap boladı. Arslanbek, молодец. Sizim, aha, boptı, давай, strimge jumısqa qalmaydı. Men jattım. Aha, молодец. Sen. Yana duman, aha, бля, endi крыса. Крыса. Kór, бля, aha. Jigitler, kettik, aǵa, bala otıramız. Ya. Ya, Konor. Altı komanda 23 bar. Okey. Dvs. Dvs. Dvs dep óziniń atın jazdı. Так, jigitler, qılıp otıramız. Qayda biziń legendalar? Bola ma taǵı? Boladı. Ha, 150 qılıp jibereyik, jigitler, laykti. Qurı otırmay. Qollap keteyik. Jigitler. Aziko, FS Lucky. Zaksoy, Demo Fantasy Roka. Abdusalam. Bolmaydı ǵoy, BK 1337, jigitler. Jigitler. Assalam. Da. Koka. Da, keldi. 1337 igroklar, jigitler. Pash! Tak, jigitler. Toǵız komanda. Oa, qanday kirip barıwda granata. Mında bası. Ha, Daba tárepinen. Ha, basqa karta bola ma? Sanuk bola ma taǵı? Da, jigitler, bolıw kerek. Ha, taǵı bir márte. Ha, minimum usı jáne bir márte bolıw kerek, jigitler. Bootcamp Sanuk kartası. Maja, Levinxo keliwde. Ha, shustrıylar. Kelip tawıp kete jaqsılar ǵoy, a? Ha. Speed Marzı. Fight tawsılaman degenshe kirip qalıwımız kerek. Levinxo. Qurı turıp atqan joq, Maja da turıp atqan joq. Levinxo. Minus. Levinxodan úsh kill házir. Bootcampke kirmey atır, úsh kill jigitlerimiz. Levinxodan. Altı komanda, toǵız igrok kartamızda. Kuamshik. Kettik, jigitler, 160 layk, easy, jigitler. Tez, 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 jigitler, orınlap taslaymız plandı. Aha, 17 minus. A, bes komanda. Bizge kórinip turǵan bolsa, jigitler, úsh komanda. Tórt komanda eken, a? A, bir komanda qayda? Bári 17 eken. Bunday oyın emes. Aha. Úsh komanda. Tórt igrok. 13:37. Jeti hám xomchik, hám de qarapayım qarkeńnen, jigitler. Xomchik. Jılan taktikası. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Little Sigma. Что там? Ay, emlemesi barin, sol jerlerge top toǵız. Ну ничего, endi bir top alarsań, Quday qálese. Jaqsı oynasazlar, boldı. Ózi Sigma keldi ǵo da. Sigmanıń ózi keldi. Aha. Aha, 17:37. Veselinka. Kartamızda qalıp otırıptı. Да, jigitler, Alisher Sila. Jigitler.